สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Hi, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ le Guˬ seˍ hk'aˇ awˬ chehˇ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Guˬ seˍ hk'aˇ chi le hk'aˆ taˍ kawꞈ laˬ taˍ ve 50 hk'awꞈ biˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le Guˬ seˍ hk'aˇ taˍ kawꞈ taˍ laˬ ve 50 hk'awꞈ biˇ ve dawˇ nawˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te leh caˬ suhˉ jaˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ saˍ caˬ hkaˇ bon leh ngaˬ na hkaˇ bon ngaˬ huiˉ ma yaꞈ nyi nawˬ hui a บรรยากาศ maˍ laˇ tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e awˬ tcuhˉ tcuhˉ nawˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e le, haꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e, ngaˬ nyiˇ g'aˇ geh teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve htaꞈ le bon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve htaꞈ te tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e awˬ hk'oˆ kaꞈ le yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ hui chi teˇ hkui loꞈ la-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le taˇ leuˇ laˇ mehˍ le. Ngaˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ ve k'o hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ le, กดไลค์ กดแชร์ le. Loꞈ e kuiˬ yehˬ miˉ hpeꞈ บรรยากาศ le hk'e k'o htawꞈ maˍ laˇ le saˍ caˬ hkaˇ bon nawˬ hk'aw lo mehˆ paˍ le. Leh hk'e k'o mawˇ paˇ htawꞈ laˬ le saˍ caˬ hkaˇ bon. Chi hk'e mawˇ hk'aˆ hk'aw loꞈ e hpawˇ ve mehˍ le. Teˇ hkui bon lawˬ hpehˇ htaˇ le, hk'e k'o chi awˬ paˇ ve บรรยากาศ yehˬ miˉ hpeꞈ loꞈ la kuiˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hk'aˇ suh k'ai le, hk'a taˇ la le ngaˬ hk'aˇ suh chi awˬ bon yehˬ loꞈ e kuiˬ yoˬ le. Bon yehˬ loꞈ e kuiˬ yoˬ mehˍ le. Chi awˬ hk'e k'o shiˍ ve bon yehˬ lonˉ yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e caˬ suhˉ awˬ caˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ kaꞈ te ve le. Awˬ suhˉ g'a ve htaꞈ pa taw le dawˇ nawˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te ve le caˬ hk'a le chi awˬ caˬ hk'a yoˬ. Chi awˬ 50 hk'awꞈ biˇ ve dawˇ nawˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ le paˇ e le mehˆ naˉ. Ha lehˬ ha k'a chiˇ mvuh pawehˇ ceˇ 25 November le, 50 hk'awꞈ Jubilee caˬ suhˉ caˇ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'aw lo hk'aw lo hk'aw lo hk'aˇ. Taˇ te laˇ ve. Ha lehˬ yaˇ lehˆ tcuh hk'aw ha lehˬ ha k'a ngaˬ hui awˬ viˉ ve hk'aˬ pawˇ chi hpawˇ ngaˬ hui Guˬ seˍ hk'aˇ lo laˬ leh, 50 hk'awꞈ biˇ ve shi Jubilee pawehˇ leh caˬ suhˉ caˇ ve aꞈ g'a ga ha lehˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha bon awˬ chiˇ mvuh jaˇ le. Leuˉ leh ngaˬ hui awˬ chawˇ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon leh saˍ laꞈ ma na hkaˇ bon htaꞈ htawˇ awˬ bon jaˇ tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Bon jaˇ bon jaˇ. Ngaˬ huiˉ ma ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mehˆ suhˍ hui sheh te piˇ la ve le. Hk'e k'o บรรยากาศ le bon yehˬ hk'aw nyi nyi saˍ le hk'aˬ hk'e le k'o tuˬ yaˇ piˇ a ve ma. Nyi g'a le le haꞈ yuˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui Guˬ seˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shi Jubilee 50 hk'awꞈ bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le haꞈ yuˬ ve mehˍ. Bon jaˇ ceˇ caˬ paˍ htaˇ ceˇ yaˇ miˇ ma mehˍ le. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma ceˬ jaˇ le G'uiˬsha yehˇ laˇ ve kanˉ htaꞈ g'a te ve. ที่จริงเราคุยกันไว้ว่าจะเป็นไม่มีล่ามนะครับ แต่ว่าให้จำเป็นครับ ก็จะพยายาม Chi teˇ hkui ngaˬ hui hu k'oˍ kawˆ htaꞈ k'oˆ leh teˇ geh hu lo k'oˆ ve htaꞈ, a lehˬ ve le. เดี๋ยวนี้เราจะอ่านอารักขบทนะครับ เพื่อเข้าสู่การนมัสการในเช้าวันนี้ Iˉsaˍyaˆ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ 3 htaꞈ ngaˬ hui g'aw tuˬ yoˬ. Iˉsaˍyaˆ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ 3. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve hk'aw hk'oˆ lo taˆ e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw, bon yehˬ lo k'ai veuˬ. Oˇ kaˬ lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca henˇ yuˬ leh, yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ toˇ k'ai veuˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, Ziˉonˍ hk'aw hk'oˆ lo chehˇ taˍ leh, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ yaw piˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 2 ข้อที่ 3 กล่าวไว้ดังนี้ว่า และชนชาติจำนวนมากจะมาและกล่าวว่า มาเถิด ให้เราขึ้นไปยังภูเขาของพระยาห์เวห์ ไปยังพระนิเวศของพระเจ้าของยาโคบ แล้วพระองค์จะทรงสอนวิถีของพระองค์แก่เรา และเพื่อเราจะเดินในมรรคาของพระองค์ เพราะว่าธรรมบัญญัติจะออกมาจากศิโยน และพระวจนะของพระยาห์เวห์จะออกมาจากเยรูซาเล็ม Chi teˇ hkui 50 hk'awꞈ shi juˇ piˍ mawˇ tuˬ k'aˍ tuˬ yoˬ. อันนี้เราจะร้องเพลงครบรอบ 50 ปีทองนะครับ Liꞈ hpu chi ve teˇ g'aˇ le g'a le. ทุกคนได้สูติบัตรนะ Maˇ cawˬ le. Maˇ heˆ cawˬ le, hpu hk'aw daꞈ cawˬ leh. วันนี้ก็เราจะมีการอ่านสลักพระธรรมประจำครบรอบ 50 ปีนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดเอาพระคัมภีร์มาด้วยก็เปิดในพระธรรมฟิลิปปีบทที่ 1 ข้อที่ 6 นะครับ เราจะอ่านสลับกันกับผู้นำครับ Maˇ cawˬ hk'aw hpehꞈ ve tuˬ leh, Liꞈ hpu maˇ g'a, maˇ yuˬ g'a heh ve leh g'a. G'a paˍ. Hk'e k'o ngaˬ teˇ pawˆ teˇ pawˆ piˇ ve, awˬ pawˆ k'oˆ a ve leh tuˬ kaꞈ lo. Liꞈ hpu Hpiˇliˇpiˆ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 6 htaꞈ teˇ geh, teˇ geh, teˇ geh teˇ g'aˇ chehˇ la ve. Hpiˇliˇpiˆ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 6, g'a ve ngaˬ awˬ g'aw shaˍ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ htaꞈ taˍ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'a gaˬ kanˉ oˇ ve htaꞈ te tuˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ htaꞈ taˍ te shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'a gaˬ kanˉ oˇ ve htaꞈ te tuˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ taˍ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'a gaˬ kanˉ oˇ ve htaꞈ te tuˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ htaꞈ taˍ te shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'a gaˬ kanˉ oˇ ve htaꞈ te tuˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ htaꞈ taˍ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'a gaˬ kanˉ oˇ ve htaꞈ te tuˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ htaꞈ taˍ te shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'a gaˬ kanˉ oˇ ve htaꞈ te tuˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ taˍ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'a gaˬ taˉ tehꞈ kanˉ oˇ ve htaꞈ te tuˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ htaꞈ taˍ te shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'a gaˬ kanˉ oˇ ve htaꞈ te tuˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ tehꞈ ve yoˬ. Bon jaˇ teˇ g'aˇ leh k'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui gaˬ la ve hkehˉ chaw chi ma ve htaꞈ tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ tuˬ ve hk'aˆ ceh awˬ hk'aw lo ve chehˇ ve hk'aˆ sheh kaꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw lo htaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ tawˇ yaw leh haꞈ yuˬ laˇ tuˬ yoˬ. กล่าวต้อนรับผู้โดยผู้ใหญ่บ้านขายยังท่านนาน กราบสวัสดีนายกฤษดัง สามัคคีนิต นายอำเภอแม่ฟ้าหลวง แขกผู้มีเกียรติ และพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านครับ รู้สึกยินดีอย่างมากที่วันนี้เราได้มีโอกาสมาร่วมเฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปี การก่อตั้งหมู่บ้าน และขอบพระคุณพระเจ้าการถวายพืชผลแรกของเราในวันนี้ ในนามผมผู้ใหญ่บ้านในนามบ้านขาแหย่ง และคริสตจักรบ้านโกเซน ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านครับ ขอบคุณพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งที่วันนี้เราทุกคนได้มาร่วมในโอกาสนี้ เป็นพระคุณของพระเจ้าที่พระเจ้ามอบเวลาดีๆให้กับพวกเราครับ ขอให้ได้รับพระพรทุกคนจากวันนี้ไปครับ ขอบคุณครับ A mehˉ kaꞈ teˇ pawˆ mawˬ daꞈ-oˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ leh, ngaˬ hui ha lehˬ a k'a 50 hk'awꞈ biˇ ve shi juˇ kuiˬ liꞈ pawehˇ ve kuˬ shiˍ hk'aˆ taˍ ve leh, caˬ suhˉ ca ve pawehˇ ve pawehˇ teˇ geh yaꞈ nyi g'a te ve aꞈ. Hk'e k'o ha lehˬ jaˇ tehꞈ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ ve maˇ oˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ baˬ awˬ laˬ ve chaw le, awˬ baˬ ve maˇ heˆ. Vuiˇ kuiˬ chehˇ ve chaw awˬ viˉ awˬ nyi le, ha lehˬ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ hui a pa taw leh ngaˬ hui teˇ yanˇ le le kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ tsuhˇ mvuh gaˇ jaˇ, ha lehˬ jaˇ leh hk'e pa taw leh ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le a laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui teˇ g'aˇ le le a laꞈ k'awꞈ maˇ g'a caˉ laˇ htawˇ kaꞈ, chaw teˇ hk'aˇ awˬ hkuˇ a leh teˇ g'aˇ le le laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve awˬ ta shawˍ leh nawˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ leh bon jaˇ leh teˇ g'aˇ le le k'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ leh bon jaˇ. Bon jaˇ ve yoˬ leh chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui te k'ai tuˬ ve htaꞈ peuˬ k'o, bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve Saˍ laꞈ Pawˇluꞈ FCC ve liꞈ hpu cawˇ yehˬ k'oˆ ve htaꞈ hpehꞈ ve yoˬ leh. อธิษฐานขอการทรงนำโดยอาจารย์พิสิทธิ์นะครับ อาจารย์ประจำพระคริสตธรรมรามเขต 1 ครับ Teˇ geh bon lawˬ ve. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aˆ 50 hk'awꞈ hk'aw lo hk'aˆ taˍ laˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha nawˬ sheh yuˬ laˇ ve laiˉ pawˆ haˍ kuiˬ sha kuiˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ maˇ chiˇ baˬ leh, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a k'awꞈ g'aꞈ mi leh, pawehˇ chi htaꞈ teˇ geh nawˬ ve bon htaꞈ g'a k'awꞈ chiˇ mvuh la ve awˬ pon nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ G'uiˬsha, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a te tuˬ ve bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ ve teˇ ceuˬ le le maˇ k'oˆ, k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a k'a chiˇ mvuh leh, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ leh, nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, leh shaˍ leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ co a hpawˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve nawˬ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ sheh yuˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ 50 hk'awꞈ piˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui g'a te chehˇ ve pawehˇ nawˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve, nawˬ htaꞈ taˇ k'awꞈ laˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu, awˉ lawˉ peuˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui nawˬ ve awˬ suhˍ awˉ lo suh hpoˆ leh, ngaˬ hui g'a taˇ leh nawˬ ve bon htaꞈ teˇ geh g'a chiˇ mvuh la ve, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui nawˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ g'a na sheˍ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui g'aˇ nuˇ kuiˬ te ve k'oˆ ve yaw ve teˇ ceuˬ le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ awˉ lawˉ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ to nyi ma shu g'a hk'a dehꞈ gu leh G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh, g'a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ peꞈ ve pa ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ tawˆ la g'a ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ caˉ sheh yuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ceuˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ bon naꞈ piˇ, nawˬ hpu kanˉ te laˇ ve hk'a shuˍ lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yaw leh ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a ve hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chi teˇ pawˆ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ k'awˇ ceˬ awˬ leh meuˇ hk'a geh G'uiˬsha nawˬ chehˇ laˇ leh, nawˬ sheh yuˬ laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ le, bon lawˬ shehˍ hk'aˇ laˇ ve chi teˇ hkui awˬ hk'e 50 hk'awꞈ shiˍ jiˇ buiˇ liꞈ hkawˇ yehˬ k'a leh chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. รายการต่อไปเป็นเพลงพิเศษจากคณะนักร้องประสานเสียงคริสตจักรโกเชนนะครับ kanˉ oˇ ve htaꞈ te peuˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ tehꞈ ve yoˬ. A lehˬ jaˇ, a lehˬ dawˇ nawˇ ve chiˇ mvuh pawehˇ, G'uiˬsha Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh G'uiˬsha tcuh laˇ ve tcuh tawˍ chi, 50 hk'awꞈ biˇ laˇ peuˬ. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh, chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw teˇ g'aˇ le le kaꞈ piˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ piˇ-oˆ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ haꞈ taˉ leh, awˬ bon teˇ te laˇ piˇ-oˆ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ nyi leh gawˬ lehˬ chehˇ tcuh laˇ piˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon uiˍ jaˇ, maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aw chiˇ mvuh laˇ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ, mvuhˇ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ lo, nawˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve, oˇ uiˍ jaˇ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, chehˇ sha cawˬ sha tuˬ po, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve bon uiˍ jaˇ. Teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo hk'aw, nawˬ bon tcuh laˇ leh, dawˇ sha kawˆ leh hk'aw g'a chehˇ. Chi beuꞈ hk'aˇ yaˇ lawˬ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ piˇ chi, awˬ moˍ awˬ tcuhˉ teˇ maˬ tiˉ, yaꞈ nyi nawˬ ve bon yehˬ lo, nyi ma teˇ shiˍ te leh, awˬ moˍ peuˬ laˇ ve htaꞈ nawˬ nyi ma cawˬ piˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon uiˍ jaˇ, maˇ jaˇ ve htaꞈ chaw mawˇ lo hk'aw chiˇ mvuh laˇ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nawˬ a loˍ cawˬ hk'e, a daꞈ cawˬ daꞈ piˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ mvuhˇ miˬ awˬ pon kaꞈ te k'ai piˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ hk'aw piˇ laˇ ve te, nawˬ ngaˬ lo k'ai chehˇ. Yaꞈ nyi taˍ leh miˬguiˬ chi leh htaˇ hk'a gaˬ g'oˇ sheˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ bon chi miˬguiˬ yaˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ po, awˬ g'euˆ a lehˬ te hpehꞈ leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh, daꞈ ve htaꞈ teˇ geh-oˬ, mvuhˇmiˬ hk'aw taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve ha lehˬ tuˬ G'uiˬsha geh ca-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui gaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ to G'uiˬsha htaꞈ tsuhˇ a piˇ leh, yawˇ htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Yawˇ nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ mvuhˇ nyi g'euˆ hk'a shuˍ awˬ g'euˆ ba la piˇ tuˬ yoˬ. maˇ k'a tuˬ laˇ mawˬ lo yoˬ. Yawˇ ve hk'aˬ suh leh k'a tuˬ ve yoˬ le. A lo leh ca jaˇ ve awˬ bon jaˇ. Hk'a peu-eˬ ca k'a chiˇ mvuh laˇ ve, awˬ bon jaˇ ve maˇ k'a ve kaꞈ. แต่ว่านะครับ ที่จะถึงไม่ได้ร้อง เพราะว่าเจ้าภาพเขาร้องยาว ก็เลยไม่ได้ให้เวลากับที่จัดอื่นนะครับ Bon jaˇ le. Chi teˇ geh caˇ leh ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuh hkawˇ teˇ maˬ kaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a mvuh ve naˍ baꞈ awˬ ha. รายการต่อไปเราจะถวายเพลงนมัสการบทที่ 400 นะครับ พระเจ้ายิ่งใหญ่ Hk'a kawˇ taˍ na leh ngaˬ hui teˇ geh chiˇ mvuh le. Bon jaˇ, teˇ g'aˇ leh G'uiˬsha mvuhˇ naꞈ piˇ sheˍ. Caˇ leh chi teˇ hkui ngaˬ k'awꞈ caˇ leh, ceˇ caoˬ laˬ zaˍ laˬ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. K'aoˍ maˍ laˇ tuˬ ve awˬ hk'e, caˍ laˇ lonˉ Peˍ taˍ g'uˇ leh a bawˇ shaˍ kawˬ yawˇ hui maˍ cawˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. รายการต่อไปเป็นการกล่าวประวัติคริสตจักรโดยศาสตราจารย์ศิลา แล้วก็ อาวสากร ชื่อไทยผม ธวัชครับ ธวัชชัยนะครับ ครับผม Yaꞈ ehˉ liꞈ henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'o, teˇ pawˆ maˍ piˇ k'o maˇ hpehꞈ sheˍ, nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ maˍ htaˇ, dawˇ nawˇ la, oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ราชวัง kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi hui htaꞈ teˇ pawˆ k'o teˇ pawˆ k'aoˍ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ loˍ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Ngaˬ tuˉ leh hk'aˬ ma ma hk'oˆ maˍ laˇ tuˬ lehˬ maˇ cawˬ naˉ, nyi haˉ nawˬ hui leh dawˇ nawˇ shawˍ k'o naˉ, dawˇ nawˇ shawˍ ehˉ le, nyi haˉ ceh leh, hk'e k'oˆ leh, a ciˉ maˇ shuˍ k'o, maˇ shuˍ yoˬ ehˉ. Ngaˬ 1971 hk'awꞈ htaˇ yaꞈ la ve, chaw ka laˇ haˉ teˇ yanˇ htaˇ k'o, ngaˬ hui ve a loˍ pa le, ngaˬ hui aˉ hpa teˇ kuˬ leh, yawˇ geh ngaˬ hui gaˬ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ kuˬ sheˍ hk'aˆ tehꞈ k'oˆ ve yawˇ maˇ tawˆ la sheˍ. Yawˇ chehˇ kuiˬ hk'aˆ chi ve hehˆ paˍ hk'aˆ, shi chu hk'aˆ, oˇ kaˬ lo chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ k'o aˉ hk'aw maˇ chehˇ cawˇ law. Yawˇ teˇ ca leh ngaˬ hui aˉ hpa ma, hk'e k'o aˉ hpa ma ve awˬ e kaꞈ cawˬ sheˍ le. Awˬ pa tuˉ kaꞈ maˇ mawˬ taˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ e tuˉ mawˬ taˆ shawˍ. Hk'e k'o yawˇ hui geh gaˬ la leh, yeuˉ daꞈ leh, naꞈ uˉ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, hk'aˆ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ loˍ ve law ceˇ. Ponˬ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ tawˆ la ve saˍ laˍ lonˉ Canada saˍ laˍ lonˉ teˇ g'aˇ, hk'aˆ oˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ te chehˇ leh, กรุงเทพ awˬ hk'aw lo ve Beth El Liꞈ hpu cawˇ yehˬ k'aw henˇ chehˇ ve saˍ laˍ ma hehˆ paˍ ma teˇ g'aˇ, oˇ ve a shiˍ leh kaꞈ, shi chu hk'aˆ hk'aw ha lehˬ bon hkawˇ maˍ chehˇ. Hk'e te leh, saˍ laˍ lonˉ ve Canada saˍ laˍ lonˉ teˇ g'aˇ k'o, yawˇ ve g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ gaˬ leh กรุงเทพ yaꞈ leh, yawˇ Liꞈ hpu hk'aw ca hawˇ ve, oˇ ve Brussels Christian ร้าน leh oˇ ve saiˍ awˬ hk'aw lo, hk'e te leh, saˍ laˍ ma oˇ teˇ maˬ kaꞈ yehˬ k'aˉ k'awꞈ caˇ sheˍ-oˬ teˇ pawˆ maˍ paˍ maˇ cawˬ. Hk'e te leh ngaˬ laˬ cawˇ ve pa taw leh teˇ pawˆ tiˉ ngaˬ te laˇ. Saˍ laˍ-oˬ, choˬ kaˬ lo ve hehˆ paˍ awˬ viˉ awˬ nyi chi ma ma cawˬ sheˍ ve, saˍ laˍ lonˉ teˇ g'aˇ maˍ ve awˬ maˇ peuˬ sheˍ. Hk'e k'o nawˬ caˉ leh maˍ k'ai hpehꞈ-aw laˇ tehꞈ k'oˆ hk'e na laˇ ve, ngaˬ k'oˆ ve, ha lehˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te shiˍ ve sheˍ oˇ teˇ hkui. Chaw gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ tcuh tcuh maˇ yaw puiˉ a mehˍ. Na tuˉ na g'a-oˬ, shu k'oˆ ve na g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ hpaˇ ma chi ngaˬ ve daꞈ jaˇ ve Laˇ huˍ hkawˇ maˍ laˇ shehˍ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Hk'e te yawˇ maˍ laˇ ve pa taw leh, yawˇ kaꞈ hehˆ paˍ hkawˇ hk'a hk'a cawˇ shiˍ leh, hk'e te leh ngaˬ kaꞈ yawˇ geh Laˇ huˍ hkawˇ shaˍ te shaˍ leh na g'a la ve. Hk'e te leh hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh ngaˬ hui paˍ k'oꞈ-e, paˍ k'oꞈ-e kaꞈ hkiˇ taˍ laˇ ve, hk'aˆ taˍ laˇ ve. Coˇ kaˬ lo k'o saˍ laˍ lonˉ อาจารย์สมศักดิ์ อาจารย์สมศักดิ์ taˆ la leh, bon hkawˇ maˍ ve ceˇ k'oˆ leh, hk'e te leh, tawˇ caˉ paˍ maˇ cawˬ. Ngaˬ teˇ pawˆ teˇ ca caˉ piˇ ve htaˇ, Laˇ huˍ hkawˇ hpehꞈ daꞈ maˇ hpehꞈ daꞈ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ tawˇ caˉ hpehꞈ piˇ ve. Oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo te leh awˬ hk'aw lo te leh, chaw ngaˬ hui hk'aˆ ve chi awˬ ti Dawˇ cheˆ-oˬ meh, awˬ ti chi maˬ ngaˬ hui hk'aˆ taˍ yoˬ meh tehꞈ, chaw mawˇ hk'e te k'oˆ taˍ leh, ngaˬ awˬ meh meh piˇ-a ve hk'e te leh, hk'aˆ taˍ k'ai ve yoˬ. G'uˇ suhˍ hk'aˆ taˍ k'ai ve yoˬ tehꞈ le. Oˇ hk'e te hk'awꞈ nawˉ kaꞈ leh, Laˇ huˍ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ meuˇ awˬ meuˇ te leh loꞈ la ve, loꞈ la leh chaw kaꞈ ca te chehˇ taˍ. Awˉ lawˉ htaˇ te chehˇ ve chi pa a shu le k'oˆ maˬ dawˇ g'awˇ ve hk'e k'o, taˇ mehˉ eˍ, taˇ mehˉ eˍ leh oˇ ve saˍ laˍ ca bon, saˍ laˍ ca bon yawˇ tcuhˉ cawˬ saˍ laˍ te ve naˉ oˇ teˇ hkui yawˇ bon maˍ paˍ te ve, ha pa hk'oˆ maˇ g'a, a shu kaꞈ oˇ ve naˉ, a shaˍ a shaˍ tiˉ te ve yoˬ. Hk'e te leh, teˇ g'aˇ k'awꞈ teˇ g'aˇ naˉ leh, saˍ laˍ ca bon k'ai kuiˬ cawˬ leh k'ai sheˍ-oˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui awˬ nu ve teˇ g'aˇ k'awꞈ laˬ ve, chi teˇ hkui ngaˬ kaꞈ maˇ bvuhꞈ te pa taw leh, cehˬ maˇ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh, ngaˬ awˬ to k'o chi hehˆ paˍ hpawˇ saˍ laˍ lonˉ, oˉ k'oˍ hpuˉ paˍ le ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'aˆ k'o oˉ k'oˍ hpuˉ paˍ oˇ ve saˍ laˍ lonˉ teˇ g'aˇ, yawˇ chi Taiwan te laˬ ve, laˬ leh awˬ yawˇ kanˉ hpu teˇ hpaˍ ca ve, hk'e te mehꞈ saiˉ kaꞈ leh ngaˬ haꞈ mawˬ ve, Ceˇ haiˇ saˍ laˍ lonˉ teˇ g'aˇ, Ceˇ haiˇ oˇ ve hehˆ paˍ yoˬ. Oˇ ve ka piˇ maˇ g'a ngaˬ, nawˬ nawˬ caˆ, chi hpaˇ caˆ k'oˆ leh, ngaˬ k'o yawˇ oˇ hpaˇ geh awˬ chawˇ te te leh teˇ pawˆ k'o yawˇ chaw kaˬ lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon ceh tiˉ te ve, yawˇ k'oˆ ve Laˇ huˍ yaˇ chi ve awˬ nuˇ hk'aˬ hk'ai teˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ sheˍ le. Hk'e te na nyi leh, Mawˇ faˉ hpawˇ cawˬ. Hk'e te Mawˇ faˉ hpawˇ k'o, hehˆ paˍ ve chaw hpaw hk'oˆ ve hk'aˆ lehˬ, mvuhˬ paˆ awˬ hk'e yawˇ cawˬ ve. Oˇ hk'e te leh, yawˇ chi ve awˬ chaw uiˍ hpehꞈ leh oˇ ve saˍ laˍ lonˉ ve hpaˇ, Taiwan ve chaw uiˍ lonˉ teˇ g'aˇ geh laꞈ maˍ yuˬ leh, laꞈ leh awˬ mehˍ suhˉ lawˇ ve oˇ ve maꞈ hpawˇ ve awˬ hoˉ kaꞈ awˬ chawˇ te leh shiˍ daꞈ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, mehˍ suhˉ lawˇ teˇ cawˇ lawˇ htaꞈ bon maˍ hpehꞈ tuˬ k'oˆ leh, awˬ hk'aˇ gu tehꞈ shu kaꞈ hkanˍ piˇ ve. Oˇ hk'e te leh ngaˬ kaꞈ yawˇ geh awˬ chawˇ te leh mehˍ suhˉ lawˇ suh hk'aw suh lehˬ, oˇ htaˇ hehˆ paˍ yaˇ awˬ lonˉ ma tehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o maˬ oˇ hk'e te cawˇ cawˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ ngaˬ hui G'uˇ suhˍ hk'aˆ bon lonˉ te ve yoˬ k'oˆ leh, awˬ tehˬ tehˬ k'oˆ hk'aˬ teˇ hk'awꞈ na ngaˬ kaꞈ maˇ nawˇ. Yaꞈ hk'aˇ shu aꞈ kehˉ g'uˇ suhˍ te ve yoˬ hehˉ. Oˇ teˇ pawˆ k'o maˬ ngaˬ hui ceuˇ caˬ chaw kaˬ lo bon lonˉ te htaˇ k'o, htaˇ k'o chi teˇ hkui hk'e le htaˇ k'o maˇ cawˬ. Hk'e k'o ngaˬ oˇ ve laꞈ sheh g'awˬ ve oˇ ve htaˇ k'o leh air condition oˇ ve ceh tiˉ g'awˬ leh awˬ bon lonˉ awˬ hk'aw lo g'a ka piˇ ve. Hk'e te ve ha lehˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ viˉ awˬ nyi chi ve G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ leh, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ pawˆ daꞈ hawˍ daꞈ cawˇ daꞈ te leh te k'ai chehˇ-oˬ law tehꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e te ngaˬ kaꞈ caˉ leh, hehˆ paˍ yaˇ geh awˬ chawˇ k'awꞈ te chehˇ ve. Te te leh awˬ leh meuˇ kaꞈ leh, ngaˬ yaˇ kaꞈ uiˍ la-oˬ, yaˇ sheh g'aˇ, yaˇ miˇ sheh g'aˇ le. Yaꞈ sheh nawˬ hui mawˬ chehˇ ve htaˇ k'o htaˇ teˇ maˬ leh le. Hk'e k'o, co hk'awˇ yehˬ k'ai tuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˬ la ve teˇ g'aˇ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ k'o, co Taiwan chehˇ ve chi teˇ hkui naˉ. Hk'e k'o yawˇ hui sheh g'aˇ uiˍ la chehˇ ve pa taw leh, ngaˬ dawˇ nyi teˇ htaˇ ngaˬ yaˇ htaiˇ liꞈ ceh tiˉ shiˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ shiˍ. Yawˇ hui awˬ pon htaiˇ liꞈ henˇ maˇ haꞈ. Hk'e te leh, hehˆ paˍ liꞈ hk'a dehꞈ g'a henˇ piˇ k'oˆ leh, shiˍ leh Taiwan k'awꞈ k'ai ve naˉ teˇ pawˆ, ngaˬ teˇ ca ngaˬ e k'oˆ ve shiˍ leh chaw kaˬ lo k'o ngaˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ htawˇ-a-oˬ. G'uˇ suhˍ htaˇ k'o hk'a ceh pehˇ-a ve yoˬ le. Hk'e te leh hk'awꞈ nawˉ kaꞈ leh nuˇ hpawˇ kaꞈ te peuˬ-a leh teˇ pawˆ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'aˉ chehˇ ve, awˬ nuˇ teˇ hk'aˆ htaꞈ k'aˉ ve lehˬ maˇ heˆ naˉ, g'uˇ suhˍ hk'aˆ teˇ k'aˉ chehˇ ve. G'uˇ suhˍ hk'aˆ chi teˇ maˬ chi a yeˉ uiˍ jaˇ ve hk'aˆ tehꞈ, oˇ htaˇ kaꞈ na g'a chehˇ ve. Hk'aˆ chi teˇ maˬ leh daꞈ la hpehꞈ la teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nu ve Laˇ huˍ awˬ viˉ awˬ nyi hk'aˆ teˇ hpaˍ kaꞈ, chi ve hk'aˆ htaꞈ pa taw leh yawˇ hui htaꞈ awˬ bon piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ oˇ hk'e te na g'a ve. Hk'e te leh ngaˬ e haꞈ g'a cehˬ daꞈ leh awˬ e kaꞈ ha lehˬ suh yoˬ. Htaiˇ mvuhˇ miˬ g'a k'oꞈ e ve k'oˆ laˇ shaˉ k'o, teˇ yehˬ teˇ k'ai yaˇ kaꞈ k'awꞈ shiˍ leh k'awꞈ la ve, shiˍ leh k'awꞈ la shiˍ k'awꞈ la tuˬ ve chi kaꞈ awˬ lawn cawˬ cawˬ sheˍ ve. Hehˆ paˍ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ saˍ laˍ lo ceˇ k'oˆ leh, teˇ pawˆ Saˍ laˍ lonˉ yawˇ hui ve saˍ laˍ lonˉ teˇ g'aˇ le, อาจารย์กุลอิน yawˇ awˬ to Taiwan k'ai leh ngaˬ ca ca ve, hk'awꞈ la chaw hpawˇ ca ga la k'oˆ leh hk'e te leh, chaw hpawˇ Laˇ huˍ awˬ piˇ nyi haꞈ dawˇ nyi ma haꞈ ve kaꞈ, nawˬ Liꞈ hpu cawˇ yeˬ kaꞈ saˍ laˍ loˍ ve kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ hk'e te leh k'awꞈ gaˇ ve. Oˇ hk'e te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ k'o ngaˬ hui hk'aˆ chi teˇ maˬ hehˆ paˍ cawˇ yeˬ hpawˇ cawˇ k'o a viˉ a loˍ yawˇ ngaˬ haꞈ caˉ daꞈ ve oˇ htaˇ Taiwan chehˇ a sheˍ htaˇ yawˇ caˉ daꞈ ve, nawˬ k'awꞈ la laˇ maˇ k'awꞈ la, maˇ k'awꞈ la k'o hk'e ce yoˬ k'oˆ leh, tawˇ chi teˇ hk'awꞈ hpehˇ laˇ ve yawˇ tawˇ haꞈ tuˬ ve, yawˇ hteˆ maˇ haꞈ yuˬ leh feu laˇ ve, nawˬ maˇ k'awꞈ la k'o hk'e ce yoˬ k'oˆ leh, ngaˬ kaꞈ maˇ na g'a htoꞈ ma te chi hk'e k'oˆ ve naˍ le. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw tuˬ k'awꞈ la tuˬ leh tawˇ chehˇ oˬ ve naˉ, k'awꞈ la leh hpehꞈ naˉ ve k'o yawˇ awˬ ka piˇ a tehꞈ cawˇ leh k'awꞈ la teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ aˉ hk'aw teˇ g'aˇ haˉ ve, aˉ hk'aw haˉ ve teˇ yanˇ htaˇ k'o, yawˇ liꞈ hehˆ paˍ liꞈ chi k'oˆ chi ma ma hpoˆ a ve, ngaˬ na le ma ma te leh liꞈ chi ma ma hpoˆ te a ve, hehˆ paˍ cawˇ yeˬ hpaw te ve k'oˆ yehˬ. Oˬ, ha lehˬ ve naˉ, hk'e ngaˬ ga hpehꞈ a naˉ le, bon kanˉ kaꞈ ga hpehꞈ a, liꞈ maˍ ve kaꞈ ga hpehꞈ a k'oˆ piˇ leh, awˬ te hk'aˬ ma maˇ kaꞈ, yawˇ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ piˇ-oˬ, yawˇ kuˬ hk'awꞈ le. Hk'e te leh awˬ kaꞈ kaꞈ, teˇ pawˆ awˬ lawn cawˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ e shawˍ naˉ le. Chi pa taw ngaˬ G'uiˬ shiˍ hk'aˆ htaꞈ k'aw ve awˬ lawn tuˉ lehˬ, awˬ lonˉ ma chi teˇ yoˬ le. Tcuh te leh k'oˆ daꞈ gaˇ k'o, ngaˬ hui tanˇ htaˇ k'o naꞈ uˉ te ve laˬ tawˍ ha leh te yaˇ law k'oˆ leh dawˇ leh, hk'a hpuˇ hk'a hpuˇ g'a na tuˬ. Hk'e k'o, ngaˬ shiˍ ve ceh maˇ heˆ naˉ, ngaˬ teˇ ca ngaˬ aꞈ kehˉ kaꞈ tawˇ g'a puiˉ leh, yawˇ geh naꞈ uˉ te k'o lehˬ, yawˇ lehˬ leuˉ leh nawˬ hui aˬ htoꞈ ma la g'a maˇ tuˬ. Bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ a ciˉ yuˬ zuhˬ hehˉ, caˉ leh ngaˬ hui ve sha kawˇ awˬ yanˇ a piˇ a. สวัสดีครับ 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 พี่น้องทุกท่าน Ha lehˬ jaˇ, teˇ g'aˇ le htaꞈ mawˬ daꞈ ve, chi pa taw yawˇ bon chiˇ mvuh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ G'uiˬsha piˇ ve, hk'a lo k'ai taw nyi ma sha jaˇ. Ha lehˬ jaˇ, teˇ g'aˇ le htaꞈ mawˬ daꞈ ve, chi pa taw yawˇ bon chiˇ mvuh. Ha lehˬ laˇ loˬ hui. Ha lehˬ jaˇ, hk'a bon chiˇ mvuh. Nawˬ teˇ g'aˇ le bon lehˬ chiˇ mvuh ve le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e, ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve awˬ hk'e, shaˉ tiꞈ piˇ laˇ ve, Laˇ huˍ k'o hk'e Laˇ huˍ ve awˬ liˇ hk'a dehꞈ shaˉ ce. Hk'e te leh, aˬ bawˉ sha kaw, aˬ htoꞈ ma taˇ k'oˆ, Lawˇ hpu sha kaw k'oˆ a k'oˆ k'oˆ leh, shaˉ tiꞈ piˇ laˇ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e, teˇ hkui yaꞈ nyi choˬ kaꞈ huˉ a ve awˬ Lawˇ hpu lonˉ hpehꞈ ve le. Aˬ hpu lonˉ liˇ sha caˇ awˬ taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ aˬ hpu liˇ sha caˇ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ sheˍ htaˇ, aˬ hpu liˇ sha caˇ hk'aˬ hk'e dawˇ law leh tawˇ tuˉ hk'aw hk'aˆ ca taˍ la ve awˬ lawn shehˆ maˬ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ shiˍ tcuh laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ loꞈ la leh chehˇ sha tuˬ, hk'aˆ chi ve aˬ htoꞈ ma te ca hpehꞈ la ve le. Dawˇ e tuˉ ca taˍ la ve le k'oˆ k'o, dawˇ e tuˉ hk'aw chi awˬ hk'e ngaˬ hui a hpeuˇ meh hpaˇ lonˉ kaꞈ hpehꞈ la ve. Hk'e k'o hk'e, meh hpaˇ lonˉ ve โครงการ kaꞈ hpehꞈ la ve. Hk'e k'o, dawˇ e tuˉ k'oˆ ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ ve awˬ meh toˬ jaˇ ve hk'aw teˇ maˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o chi awˬ hk'e, aˬ hpu lonˉ ve zuhꞈ maˆ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ ve, oˉ nawˬ nehˆ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ dawˇ nyi ve tcuhˉ kuiˬ tawˆ ve le. Dawˇ e tuˉ aˬ kaˬ lo loꞈ la leh ca chehˇ la ve, Goˬ shiˍ hk'aˆ hk'a hpaˍ ve chaw, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ ve shaˉ loꞈ k'oˉ hk'a g'a ve aˬ ve chaw, g'awˇ lawˉ Goˬ shiˍ hk'aˆ chi ve aˬ paw lonˉ ca hpehꞈ la ve, ka naˇ ca hpehꞈ la ve aˬ loˍ hk'aˆ sheh, yawˇ geh teˇ geh g'a ga piˇ leh, ngaˬ hui choˬ kaꞈ te leh dawˇ hk'e-oˬ ceh maˍ le. Ca maˍ ceh maˍ hk'a chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi shaˉ loꞈ k'oˉ hk'a g'a ve aˬ, aˬ aˬ loˍ hk'aˆ sheh ve shaiˇ leh, aˉ shaˍ kawˍ ve shaiˇ cawˬ ve mehˍ le. Chi teˇ maˬ hk'e k'o chi ve aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, dawˇ e tuˬ chehˇ ve beuˆ ciˇ tuˬ chehˇ leh nawˬ hui laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ca maꞈ beuˆ ciˇ tuˬ laˬ ve k'oˆ k'o, ngaˬ hui maˇ ve htaiˇ laˇ htaˇ ma maˇ yuˬ beuˆ ciˇ tuˬ k'oˆ k'o, yaꞈ hk'aˇ dawˇ e tuˬ laˬ ve k'oˆ k'o, oˇ hk'e k'oˆ k'o shaiˇ htawˇ laˇ ve le yoˬ. Hk'e k'o shaˉ loꞈ k'oˆ g'a ve teˇ maˬ dawˇ lo kuiˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ kaˬ lo chehˇ leh Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ ti chi ti ngaˬ hui ve saˍ saˍ naˉ bon hpawˇ chehˇ zuhˆ leh teˇ moˍ ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh awˬ hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hpehꞈ la tuˬ, Htaiˇ liˇ awˬ moˍ lonˉ hpehꞈ la tuˬ aˬ kaˬ lo bon lawˇ taˍ ve mehˍ le. Saˍ laꞈ a yiˇ laˬ leh aˬ toˉ yuˇ boˆ te g'aꞈ Htaiˇ liˇ hk'a dehꞈ maˇ hpehꞈ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ liˇ awˬ moˍ lonˉ k'oˆ ve Laˇ huˍ Baptist Convention aˬ kaˬ lo bon shehˍ hpehꞈ la ve le. Hk'e k'o chi ve teˇ maˬ dawˇ lo kuiˬ, shehˆ maˬ teˇ maˬ dawˇ e tuˬ hk'aw hk'a paˍ ve chaw yehˬ k'aw g'a loꞈ e sha jaˇ, Htaiˇ mvuhˇ miˬ loꞈ e sha jaˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve ca hk'awꞈ loꞈ la ve meh shehˉ kaˇ shiˉ g'aꞈ ciˉ aˬ htoꞈ ma ciˉ ciˉ taˍ loꞈ pa daꞈ e k'o k'o maˇ k'oˆ puiˉ k'o yuˬ cehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ e tuˬ awˬ paˍ ve k'o, teꞈ chehˇ maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e g'a ca chehˇ hpehꞈ ve hk'a lonˉ hpehꞈ la ve, aˬ htoꞈ lonˉ ve zuhꞈ maˆ dawˇ mawˬ kuiˬ, chaw mawˇ ve dawˇ mawˬ kuiˬ, chi ve htaꞈ ngaˬ shehˆ hkawˇ dawˇ mawˬ leh nawˬ hui aˬ htoꞈ laˇ ve hk'a dehꞈ tawˇ taˍ mehˍ le. Aˬ htoꞈ lonˉ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ, aˬ htoꞈ lonˉ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hkui VAE leh awˬ hk'e mawˉ hpehꞈ lonˉ hpehꞈ ve a cawˬ. Bvuhꞈ tawˆ gaˇ k'o, aˬ pawˆ sha k'aw mvuhˇ ma k'oˆ Yeˍsuˆ geh maˇ k'oꞈ e htaˇ, lawˇ hpu sha k'aw le, aˬ pawˆ maˇ k'oˆ, aˬ pawˆ hk'aw hk'aw taˇ ve piˇ laˇ oˬ kawˇ laˇ oˬ yehˇ k'oˆ ve pa. Hk'e k'o liꞈ chi aꞈ maˇ g'aw sheˍ htaˇ ngaˬ nyiˇ ve liꞈ shehˆ ve liꞈ nawˬ hui aꞈ tawˇ yaw laˇ ve, awˬ yanˇ hk'aˬ ma maˇ yuˬ, lawˇ lonˉ ve tawˇ hkawˇ na tuˬ ve pa taw ngaˬ nyi le. Hk'e k'o a g'a na ve yawˇ a, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ nyiˇ ceuˬ ve chaw, oˇ ve caˬ suhˉ ca ve teˇ maˬ bon chiˇ mvuh pawehˇ ngaˇ chi hk'awꞈ biˇ ve teˇ maˬ pawˇ daꞈ ve teˇ geh te ve pa taw, awˬ lawn g'aw tuˬ ve a ciˉ cawˬ le. G'aw ve ngaˬ kaꞈ nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ g'aw nyi ve kaꞈ, ngaˇ miˬ liꞈ hk'awꞈ miˬ liꞈ awˬ leuˉ maˇ hk'e. Hk'e k'o chi liꞈ awˬ g'aw laˇ htaˇ teˇ g'aˇ le hk'a dehꞈ na taˍ. Hk'e k'o g'aw lawˉ lehˬ G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ kaˬ lo hk'aˆ taˍ laˇ ve leh awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ gawˬ leh chehˇ daꞈ jaˇ ve uˉ peunˍ ve hawˉ g'a chehˇ ve, G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh, htaˇ hk'aˇ ve bon aꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ piˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui taˍ taˍ leh, teˇ g'aˇ le hk'a dehꞈ na taˍ mehˍ le. Na leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ liꞈ chi teˇ maˬ haꞈ paˍ maꞈ hk'a dehꞈ te gaˇ k'o, aˬ htoꞈ lonˉ hk'aˬ hk'e te yaˇ ve, yawˇ ve kanˉ hk'aˬ ma pyawˬ ve, hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ ve, hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw g'a chehˇ jaw ve yawˇ maˬ lo awˬ pon, hk'e k'o chi ve teˇ hpaˍ tcuhˉ e shiˍ gaˇ k'o, awˬ yaˇ awˬ duˬ hk'a dehꞈ te leh hk'awꞈ caˇ htaˇ laˇ, aˬ bawˉ htaꞈ awˬ chawˇ te leh awˬ hk'e, daꞈ uˉ te daꞈ gaˇ kaꞈ hpehꞈ-oˬ, hk'a peu-eˬ chaw laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ laˇ tuˬ ve awˬ hk'e, G'oˬ shehˍ hk'aˆ ve, g'oˬ shehˍ hk'aˆ hpehꞈ la ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e, g'oˬ shehˍ hk'aˆ taˍ leh hpehꞈ la ve awˬ lawn, pehˇ kehˬ awˬ cehˇ hk'e haꞈ, pehˇ shiˍ pehˇ hpfuhˇ hpfuhˇ hk'e le te law le. Oˇ pehˇ kehˬ chehˇ g'a chi k'awꞈ gaˬ leh tuˉ tuˬ maˇ cawˇ law ve, Covid naˆ tsuhˇ juˇ a leh, chi hk'e cawˬ ve mehˍ le. Hk'a dehꞈ g'a taˍ, aˬ moˍ maˇ piˇ law kaꞈ nawˬ hui dawˇ puiˉ a le. Lawˬ k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ dawˇ tawˇ lonˉ g'aꞈ te ve leh, g'uiˬ maˇ ve VEBD hkawˇ te awˬ ve chaw g'aꞈ pai ve pa taw, ngaˬ liꞈ g'a henˇ kuiˬ, ngaˬ kanˉ te kuiˬ tawˇ hkawˇ g'a henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, sha taˇ teˇ maˬ ve biˇ tuˬ ve tawˇ hkawˇ hk'awꞈ hkawˇ tuˬ ve ceˇ. Hk'aˬ htaˆ a shu le, hk'aˬ kaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw hk'aˬ hk'e te leh le hpehꞈ la ve awˬ lawn, hk'e k'o awˬ hk'e, awˬ lawn chi awˬ hk'e, hk'awꞈ hkawˇ chi ve biˇ k'o awˬ hk'e, sha taˇ chi naꞈ jaˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ gaˬ ve maˇ biˇ, maˇ biˇ ve awˬ hk'e, aˬ htoꞈ lonˉ te yaˇ ve g'aw lawˉ htaˇ ngaˬ awˬ hk'e yawˇ hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ tawˆ la htaˇ lehˬ, shehˆ hk'awꞈ hk'e ceh, awˉ hk'awꞈ hk'e ceh teˇ gaˬ e pa taw, hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ chehˇ htaˇ ve awˬ lawn hk'e maˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ chawˇ htaꞈ da leh awˬ hk'e bvuhꞈ ve liꞈ teˇ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Bvuhꞈ ve g'aꞈ shu ga laˇ paˍ maˇ cawˬ. Ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw le. Awˬ chawˇ hk'e k'o, teˇ hkui nawˉ hk'e awˬ nyi g'aˇ sheh g'aˇ chehˇ a. Hk'e k'o cawˬ kaꞈ shiˍ hk'aˆ taˍ ve chaw Aˍmeˍriˆkaˍ awˬ shaˍ yawˇ teˇ g'aˇ chaw, hk'e awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ chawˇ maˇ cawˬ pa taw, teˇ geh dawˇ hk'aˇ maˇ g'a yuˬ kaꞈ tiˉ dawˇ ce leh bvuhꞈ a ve, G'uiˬ sha hk'aˆ htaꞈ a shu le hk'aˬ kaˆ laˬ leh, hk'aˬ htaˆ hk'aˬ hk'e te leh hk'aˆ hpehꞈ la ve awˬ lawn chi ve nawˬ hui htaꞈ dawˇ tuˬ yoˬ meh. G'uiˬ sha hk'aˆ chi htaꞈ Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ hk'a dehꞈ daꞈ pehˍ tiˉ le. Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ Nawˉ hpu chi baˬ naˆ hk'aˆ lo chehˇ ve a suhˉ liˇ shaˍ caˇ, shaˍ caˇ k'awꞈ laˇ k'o, a hpeuˇ hk'e ve le, taˍ bon a hpeuˇ hk'e ve liˇ shaˍ caˇ, 1945 hk'awꞈ htaˇ, Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lo hpaw tawˆ la leh, oˇ teˇ hk'awꞈ Manˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ meuˇ ceˇ tuˬ lo gaˬ la ve yoˬ. Meuˇ ceˇ tuˬ lo venˇ lo gaˬ la ve yoˬ. Kuˉ chaˇ awˬ yawˇ gaˬ la ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Kuˉ chaˇ taˇ ve awˬ liˇ htaꞈ pa taw, yawˇ hpaw tawˆ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'e, aˬ htoꞈ lo Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ laˬ ve teˇ tawn, nyiˇ tawn teˇ tawn, meuˇ ceˇ tuˬ lo 10 hk'awꞈ hpaˆ hk'aˬ hk'e chehˇ taˉ leh, k'awꞈ hpaw tawˆ la ve hk'awꞈ te, 1950 December awˬ leh teˇ shiˉ htaˇ, a suhˉ liˇ shaˍ caˇ leh Pawˇluꞈ taˇ meuˇ awˬ pa yawˇ huiˉ maˇ nyiˇ yehˬ ve miˇ yaˇ shiˍ leh, Htaiˇ mvuhˇmiˬ baˬ maiˍ hkawehˇ lai Hehˉ paˍ hk'aˆ shi chu le lo gaˬ la ve yoˬ. Awˬ ti chi lehˬ, moˍ ce k'awˇ, taˍ bon mehˇ hk'a, a hpeuˇ mehˇ caˇ caˇ vaꞈ cehˇ laiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shi chu lo hiˉ hk'awꞈ chehˇ taˉ leh, Aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ lo hpaw yaꞈ la taˍ ve Laˇ huˍ lawˇ shiˍ yaˇ mehˍ chi teˇ hpaˍ hk'a yaꞈ daꞈ hk'aˆ chi chehˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ. Maˇ oˬ ve lawˇ kiˍ yaˇ pehˇ tuˉ paˍ, shaˍ hk'aw tuˉ paˍ le. Oˇ ve awˬ meh teˇ k'o maˇ k'oˆ maˇ caˇ ve pa taw, lawˇ kiˍ yaˇ ngaˇ yehˬ, ngaˇ yehˬ aˬ poˍ lonˉ, a suhˉ liˇ shaˍ caˇ leh awˬ yaˇ paˍ a loˍ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ leh, 1972 hk'awꞈ htaꞈ taˍ leh suhˆ vaˇ ca leh awˬ ti chi htaꞈ yehˬ te ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'e, hk'a dehꞈ dehꞈ ve awˬ hk'e, 71 hk'awꞈ, November ha pa, October November ha pa ngaˬ hui Aˉ paˍ mvuhˇmiˬ te ve hk'e k'o, aˬ kaˬ lo aˬ loˍ hk'aˆ sheh leh aˬ puˍ caˬ suhˉ teˇ moˍ cehˬ hkuiˇ ca cehˬ hkuiˇ choˆ ve awˬ hk'e, 72 hk'awꞈ, chi ve awˬ hk'e ngaˬ hk'a dehꞈ yonˍ g'a ve, cehˬ hkuiˇ choˆ htaˇ tuˉ ngaˬ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ chawˇ saˍ laꞈ yawˇ, yawˇ Aˉ paˍ mvuhˇmiˬ chehˇ leh yawˇ teˇ moˍ cawˬ k'oꞈ e ve, k'oꞈ e leh yehˬ te ve le. Hk'e k'o chi ve aꞈ 72 hk'awꞈ ngaˬ chi hk'e keu ve yoˬ. Yehˬ te leh chehˇ ve yoˬ le. Chaw ca leh hk'aˆ chi hpehꞈ la tuˬ, awˬ hoˉ te shehˍ hpaˇ awˬ hoˉ lehˬ, oˬ luˉ oˬ, yawˇ luˉ oˬ meh piˇ ve chaw mawˇ lonˉ leh, luˉ oˬ k'oˆ ve aˬ, luˉ maˇ hkawˇ, yawˇ hk'e le, oˬ le shaˍ caˇ hk'e yawˇ luˉ oˬ teˇ k'oˆ piˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˆ yaˇ htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh k'ai shehˍ hpaˇ hk'aˆ sheh lehˬ, awˬ yaˇ paˍ aˬ loˍ liˇ oˇ htaˇ hk'aw suhˍ k'oˍ pai shaˉ maˇ cawˬ, vaˆ maˇ g'a ve pa taw, aˬ loˍ liˇ k'oˆ k'o liˇ sha caˇ ve liˇ liˇ shiˉ liˇ hk'e k'o yawˇ aˬ loˍ liˇ k'oˆ a laˇ peu eˬ ve yoˬ. Aˬ taˍ lo aˬ loˍ liˇ k'oˆ a laˇ hehˆ paˍ hk'aˬ ve gaˬ laˇ g'awˬ shiˍ peuˬ ve le. Hk'e k'o aˬ loˍ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Uˉ peunˍ leh sheh k'ai shehˍ hpaˇ hk'aˆ sheh lehˬ, awˬ yaˇ paˍ aˬ loˍ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ taˍ te htaˇ chaw hiˉ yehˬ ceh cawˬ ve mehˍ le. Hiˉ yehˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ hk'awꞈ Aˉ paˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ moˍ k'awꞈ hpaw la leh, Goˍsheˍ lo gaˬ la ve yoˬ. Gaˬ la ve chaw chi teˇ moˍ 20 g'aˇ yehˬ cawˬ ve yoˬ. 20 g'aˇ yehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu laˬ ve ngaˇ yehˬ leh, awˬ g'uˇ suhˍ chehˇ ve hk'a peu-eˬ pawˆ k'o, 38 yehˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi htaꞈ ve hk'aˆ chi htaꞈ taˍ ve teˇ moˍ lehˬ, g'awˇ vawˆ taˍ ve teˇ moˍ lehˬ, 1 nyi January ha pa 2000 leh awˬ hk'e, hk'aˆ chi htaꞈ chehˇ a ve chaw le, g'awˇ vawˆ chehˇ la ve teˇ moˍ lehˬ, January ha pa 2024 hk'awꞈ gaˬ k'o, shawˉ teˇ pa peuˬ a laˇ k'o, 52 hk'awꞈ gaˬ ve mehˬ chaw chi teˇ moˍ le. Yaꞈ nyi 50 hk'awꞈ bon chi a maˇ k'oˆ sheˍ. 52 hk'awꞈ g'awˇ vawˆ gaˬ la ve teˇ moˍ ve awˬ lawn ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'aw maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ moˍ lehˬ, aˬ kaˬ lo ceh gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui hk'aˬ hk'e te hpehꞈ ve awˬ lawn awˬ hk'awꞈ nawˉ k'oˆ naˍ le. Hk'e k'o, nyiˇ taw teˇ taw, 50 hk'awꞈ piˇ ve Juˇbiˍliˍ bon chiˇ mvuh pawehˇ chi lehˬ, 1973 hk'awꞈ htaˇ, ca vaꞈ meuˇ ceˇ tuˬ lo chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hpaw tawˆ la leh, Htaiˇ mvuhˇ miˬ, ตำบลแม่ทา อำเภอแม่จา จังหวัดเชียงราย Dawˇ tuˇ hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬ shiˍ hk'aˆ lo 1973 December htaˇ gaˬ la leh, teˇ geh hpfuhˇ daꞈ bawˬ daꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ leh, Christmas teˇ geh te taˉ ve 50 hk'awꞈ piˇ ve Juˇbiˍliˍ bon chiˇ mvuh pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ maˬ nyiˇ taw teˇ taw 50 hk'awꞈ piˇ ve caꞈ te chehˇ ve, chi ve awˬ hk'e December teˇ maˇ heˆ mehˬ, November ha pa htaˇ hpaw la ve g'aꞈ cawˬ ve teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ, g'awˇ lawˇ htaˇ ve maˇ maˇ yaꞈ hk'aˇ maˇ jaˇ ve December ha pa htaˇ gaˬ la ve chaw teˇ moˍ k'ai ve yoˬ. Hk'a oˇ hk'a mehˬ chaw paˇ oˇ paˇ le teˇ hkui ngaˬ hui bawˬ ve leh, mehˆ peuˇ g'uiˬ ngaˬ hui ve TV hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui ve Laˇ huˍ bon lonˉ aˬ hkaˍ yaˇ deh kuiˬ tiˉ tiˉ, mehˆ peuˇ g'uiˬ awˬ g'aˇ hkaˆ caˇ leh, ngaˇ pehˍ jaˇ leh pa luˉ cheˬ ve pa luˉ nyiˉ leh cheˬ ve Laˇ huˍ ma teˇ hpaˍ hawˍ a paˇ le. Oˇ hk'e ve awˬ hk'e gaˇ ve laˇ, chaw hk'e k'oˆ maˍ laˇ ve. Hk'e k'o, bon pawehˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve chaw hk'e 50 hk'awꞈ, 73 hk'awꞈ htaˇ hpaw la ve chaw moˍ lonˉ, a lehˬ a k'a teˇ hkui laiˉ g'aˇ chehˇ a le, chaw pawˆ teˇ hpaˍ hpfuhˆ k'oˍ maˇ cawˬ. Chi teˇ hpaˍ bon teˇ geh ha lehˬ ve awˬ hk'e, liꞈ tcuh sehˉ hpaw awˬ hk'aw g'aw maˍ laˇ ve yoˬ. G'a hpaw la ve awˬ lawn aˬ htoꞈ ma hpaw la le. Aˉ baˬ jiˇ hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ chehˇ htaˇ, hehˆ paˍ koˉ chaˇ ve awˬ liˇ kawˆ ve maˇ hpfuhˆ maˇ hpaˍ gaˇ leh, aˉ baˬ jiˇ loꞈ la, nawˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ taˇ haˉ leh te ve, maˇ te maˇ hpehꞈ. Awˬ hkawˇ oˇ hk'e kaˇ ve, hk'e k'o g'aꞈ baˆ laˇ k'oˍ chi maˇ jaˇ le. Awˬ naˍ paw g'aꞈ htaˆ leh awˬ hk'e, pawˇ hk'aˬ ma cawˬ g'a piˇ, teˇ piˇ hpfuhˆ hk'aˬ ma daꞈ g'a, caˬ shiˍ hk'aˬ ma keu, caˬ chiˇ yeˬ g'a, hawˉ hk'aˬ yawˇ hk'aˬ ma cawˬ baˬ la ve Laˇ huˍ chaw hk'e g'a te laˇ k'o, hk'e k'o hk'e, yawˇ hui nyi ma sha ve a tiˉ hui gaˇ ve le. Hk'e k'o oˇ hk'e ve a paˇ tawˇ la k'awꞈ puiˉ ve teˇ maˬ cawˬ ve, te Laˇ huˍ shiˍ hkawˇ k'o cuˬ ciˇ a la ve maˇ daˇ le. Hpaw tawˆ a le, hk'e k'o chi ve awˬ lawn teˇ taw le. Hk'e k'o chi teˇ taw toˉ k'o, bon maˍ ve lehˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ shaˇ awˬ hk'aw liꞈ hpu awˬ hk'aw a ciˉ cawˬ ve htaꞈ te leh, hk'aˬ hk'e te chi hk'e ca hpehꞈ la ve awˬ lawn, a hpawˍ lonˉ ve dawˇ hk'aˇ a ciˉ k'oˆ paˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ hpawˍ lonˉ oˬ leh, Shaˍlonˉ Peˍteˍ g'oˇ nyiˇ g'aˇ jehˬ daꞈ leh hk'aˆ chi htaꞈ G'uiˬ shiˍ hk'aˆ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. A sheh, Shaˍlonˉ Peˍteˍ g'oˇ yawˇ meh piˇ a ve k'oˆ ve le. Yawˇ meh piˇ a ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ peˍ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 46, 28, 29 awˬ hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬ shiˍ oˇ kaˬ lo gawˬ sheˍ, gawˬ a la ve, gawˬ sheˍ tehꞈ, gawˬ k'oˆ a law oˇ kaˬ lo liꞈ hpu hk'aw le, gaˆ awˬ gawˬ, gawˬ sheˍ. Chi ve awˬ hk'e, awˬ ti oˇ ve awˬ hk'e shu shaˍ laꞈ lonˉ k'o maˍ laˇ ve g'aꞈ g'a kaˇ jaw ve awˬ, aˉ cheꞈ yawˬ ehˉ leh, to hpu to shaˆ hawˉ caˆ kuiˬ daꞈ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o hk'e, Laˇ huˍ hkawˇ k'o, Kaˇ laˇ hkawˇ seˆ hpaˇ k'oˆ le, seˆ hpaˇ k'oˆ ve hk'e, oˇ ve yawˬ ehˉ hawˉ caˆ kuiˬ. Hk'e k'o oˇ hk'e gawˬ sheˍ oˇ hk'e ca pawˍ ve oˇ hk'e ve shuˍ a le. Hk'e k'o hk'e, chi ve awˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ hkawˇ hkawˇ ve hto maˍ laˇ ve. Hk'e k'o, oˇ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ le tehꞈ k'oˆ k'o hk'e, mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'e Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ te leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve mehˬ. Liꞈ bvuhꞈ maˍ ve teˇ maˇ heˆ le, chaw hk'e liꞈ hkawˇ hkawˇ g'a mawˬ ve. Yaˍkoˆ chi yawˇ chehˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ meuꞈ jaˇ leh, awˬ yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ k'o shehˆ k'oˆ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ te ve caˬ shiˍ pehˇ jaˇ. Hk'e k'o, oˇ kaˬ lo ca hpfuhˇ tehꞈ leh caˇ tuˬ ve miˬguiˬ chi teˇ tawn hk'e, Goˍsehˍ chi Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ maˇ vuiˇ maˇ neˇ cawˬ ve naˍ maˇ shehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ maˬ liꞈ hpu maˇ heˆ dawˇ leh, liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o, aˬ taˍ lo hk'e k'oˆ a ve yoˬ. Ka naˉ nyi 28 awˬ hk'aw lo hk'e Goˍsehˍ meh ve ceˇ, te oˇ ve a. Hk'e k'o, 29 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ k'o, lawˇ hpfuhˍ Yaˍkoˆ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ laˬ ve awˬ yaˇ paˍ hpfuhˇ daꞈ tuˬ ve, Yoˇsehꞈ hpfuhˇ daꞈ tuˬ ve, Yoˇsehꞈ kaꞈ Eˇpuˍlawnˍ hk'a tcuhˉ ve awˬ pa geh ca hpfuhˇ daꞈ ve, hpfuhˇ daꞈ e leh awˬ hk'e, hk'aˬ hk'e maˇ k'oˆ hk'e, mehˆ k'uˉ leh awˬ hk'e, hawˬ ve awˬ hk'e, liꞈ hpu hk'aw toˇ maˇ k'oˆ. Ngaˬ hui ca tawˇ k'o, yuˇ g'uiˬ g'a tawˆ la laˬ maˇ shehˍ le. Mehˆ liꞈ hk'e te laˬ, hawˬ ve ceˇ mehˆ k'uˉ a leh hawˬ paw chaw k'oˆ ve, oˇ hk'e k'oˆ a ve. Hk'e k'o, chi ve tcuhˉ kuiˬ chi ve awˬ hk'e, Goˍsehˍ chi awˬ hk'aw lo ve dawˇ law kuiˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpaw la leh aˬ kaˬ lo hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh, laꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e hawˬ daꞈ kuiˬ, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ te tuˬ ve, oˇ hk'e dawˇ law kuiˬ ngaˬ hui mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, aˬ kaˬ lo a ciˉ awˬ hawˉ lo a ciˉ k'awꞈ k'oˆ gaˇ le. Awˬ teˇ chehˇ lehˬ, Yaˍkoˆ leh awˬ yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ hui hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh awˬ hk'e hawˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Hawˬ daꞈ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ leh, beuˆ ciˇ tuˬ lo, beuˆ ciˇ tuˬ pa liˇ faˆ pehˉ k'oˍ hpu hke taˍ liˇ tawˇ lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ awˬ moˍ lonˉ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo hpaw la leh Goˍsehˍ hk'aˆ lo hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ peuˬ nawˉ, aˬ puˍ lonˉ oˍ htaꞈ laꞈ sheh caˉ daꞈ taˉ leh, teˇ moˍ teˇ kaˬ laiˉ hk'aˆ te chehˇ k'ai ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ hk'aˆ te k'ai ve mehˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, teˇ suhˍ maˇ teˇ geh te yaˇ leh le. Teˇ g'aˇ teˇ hk'aˆ oˇ kaˬ lo baˬ shiˍ laˇ leh awˬ hk'e, baˬ yaˇ leh awˬ hk'e, g'uiˬ puˉ leh hpyehˇ hpaiˍ lawˇ cawˇ leh meh kaˇ, oˇ meh kaˇ hk'a gaˬ chehˇ k'ai ve, oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'e mvuhˇ maˇ paw sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, dawˇ e tuˬ teˇ hk'aˆ leh awˬ hk'e, choˬ kaˬ lo chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ Goˍsehˍ chehˇ ve awˬ hk'e, awˬ piˍ g'aꞈ leh awˬ suhˉ g'aꞈ pawˇ daꞈ laˇ k'o hk'e, 135 yehˬ tuˬ ve mehˬ le, 135 yehˬ. Hk'e k'o chaw awˬ hk'e aˬ laˬ keu 850 hk'e g'uiˬ ve, oˇ hk'e ngaˬ g'aꞈ maˇ dawˇ lo. Oˇ hk'e ca cawˬ ve hawˉ hk'a yaˇ miˇ yaˇ ehˉ hk'aˬ ma toˉ g'aꞈ maˇ k'oˆ le. Maˇ jaˇ leh, hk'e k'o, hk'aˆ chi htaꞈ awˬ meh shehˆ meh cawˬ ve, hk'e leh tawˇ meh, awˬ meh shehˆ meh cawˬ ve, Goˍsehˍ, Goˍsehˍ k'oˆ ve, aˬ kaˬ lo cawˬ le, Goˍliˇ, Goˍliˇ k'oˆ ve chaw hk'e 1564 hk'awꞈ, oˇ ve aˬ kaˬ lo bon lonˉ te, oˇ htaˇ bon lonˉ teˇ pawˆ te leh, ngaˬ hui kaˍ paˍ kaˍ saˍ laˍ aˉ neˇ k'oˆ saˍ laˍ yawˇ hui saˍ saˍ veuˬ hui, aˬ hpu a gaˇ hui a hpu leh kaꞈ saˍ ve le. Chi teˇ hpaˍ kaˍ paˍ kaˍ chaw uiˍ lonˉ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yoˬ. Aˬ loˍ hk'aˆ sheh ve aˉ hk'awꞈ awˬ daꞈ leh, Goˍsehˍ ve ceuˇ caˬ awˬ bon, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ bon hpawˇ shiˉ hpawˇ oˇ hk'e tuˬ leh ceuˬ, oˇ ve bon hpawˇ maˍ maˇ k'oˆ, oˇ kaˬ lo te tawˆ ve yawˇ jehˬ daꞈ leh, hk'e k'o, yaˇ paˍ lonˉ pa cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ leh piˇ iˉ piˇ te leh, Goˍsehˍ k'oˆ ve chaw, Goˍsehˍ k'oˆ ve chaw awˬ meh jaˇ hk'e k'o hk'e yawˇ yuˬ tawˆ la ve, Goˍliˇ, Goˍliˇ k'oˆ k'o, Go k'o hk'e Goˍsehˍ daꞈ le, Liˇ k'o k'o hk'e Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ bon le, Laˇ huˍ Baptist, Goˍsehˍ, Laˇ huˍ Baptist Convention, Baptist Church le, hk'e k'oˆ laˇ yoˬ, Htaiˇ liꞈ Htaiˇ hkawˇ, co paˍ taˍ le, hk'e k'o, คริสตจักร Laˇ huˍ Baptist Thailand, hk'e k'o hk'e, cawˬ te a ciˉ mawˬ la leh, zuhꞈ puiˉ kuiˬ la tawˇ, Goˍsehˍ bon hpawˇ k'oˆ hk'e k'oˆ ve mehˍ le, hk'e k'oˆ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ, a hkaw lo htaiˇ yaˇ leh ngaˬ hui baˆ g'a htaˇ taˍ te ve, a hpuiˉ meh caˇ taˍ te htaˇ le, oˇ ve aꞈ, g'uˬ sheˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, hkaˉ yeˬ hpaˇ hk'a da kaꞈ maˇ k'oˆ, baˆ a loˍ k'oˆ ve mehˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ naˍ baꞈ, ngaˬ hui ve baˆ, ngaˬ hui teˇ moˍ ve lehˬ baˆ a loˍ k'oˆ a ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ pa ve le. Hk'e k'o baˆ a loˍ k'oˆ a laˇ k'o, mawˇ hk'aw htaiˇ yaˇ kaꞈ, tawˇ lawˉ yaˇ kaꞈ, naˆ puiˉ g'a shiˍ ve laˇ. A loˍ hk'aˆ sheh taˍ, yawˇ hk'aˆ sheh taˍ te pa taw le, baˆ a loˍ k'oˆ ve. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ hkaˉ yehˬ พัฒนา, baˆ hkaˉ yehˬ พัฒนา k'oˆ ve cawˬ hk'e, awˬ hk'awꞈ nawˉ cawˇ yehˬ lonˉ kaꞈ te a laˇ leh cawˇ yehˬ ve awˬ meh hk'e hkaˉ yehˬ k'oˆ ve awˬ tawˍ hk'aw ve hkaˆ hk'aˆ peꞈ, oˇ kaˬ lo hkaˉ yehˬ g'a cawˬ ve tawˍ hk'aw ve hkaˆ peꞈ. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui maˇ ve htaiˇ mvuhˇ miˬ ve miˬguiˬ le hpehꞈ k'oˆ ve a le, a taw le, hpehꞈ htiˆ hpehꞈ htiˆ, hpehꞈ htiˆ KHK a htoꞈ ma toˉ maˇ shiˍ, oˇ ve hk'aw lo ve a ve hkaˉ yehˬ พัฒนา chi ve le, oˇ kaˬ lo cawˬ ve. Hk'e pa taw, hkaˉ yehˬ พัฒนา k'oˆ ve awˬ meh oˇ kaˬ lo tawˆ la ve, chi ve aꞈ pa laˇ leh, liꞈ baˆ meh hpa lonˉ awˬ ve hk'e, baˆ hkaˉ yehˬ พัฒนา awˬ ce haˆ, taˍ bon meh hpa lo a, a peu meh hpa lo a, teˇ hkui awˬ lonˉ suhˍ peꞈ le, hk'e hpehꞈ tawˆ la ve. Hk'e tawˆ meh teˇ hkui lehˬ baˆ hkaˉ yehˬ พัฒนา ngaˬ hui Baptist caꞈ laˇ k'o Baptist k'o hk'e, Goshen Hkiˉ caꞈ laˇ k'o Baptist g'a k'oˆ ve laˇ le. Hk'e k'o, g'uiˬ yawˬ tuˬ teˇ maˬ k'oˆ a laˇ. Hk'a dehꞈ k'oˆ a chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e uiˍ jaˇ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve sho mvuhˇ miˬ hk'e g'a a htoꞈ ma hk'e g'a dawˬ hk'aˬ kaꞈ chehˇ leh hk'aˬ paw ve le a htoꞈ ma shaˍ shaˍ daꞈ oˉ k'oˍ pui ve le k'oˆ k'o, liꞈ baˆ Baptist leh le maˇ k'oˆ peuˬ puiˉ a. Ngaˬ htaiˇ mvuhˇ miˬ lo la htaˇ k'oˆ, ngaˬ ve hkuˇ yaꞈ hpiˇ tsuhˇ nuˇ chehˇ a la k'oˆ k'o hk'e, a shaˍ toˉ k'oˆ puiˉ a laˇ le. Hk'e k'o, mehˆ laˇ taˇ suh k'o a la k'o, ngaˬ hui teꞈ chiˇ a cawˬ law. Taˇ suh k'o awˬ pa awˬ meh aˉ keu hpehꞈ, ngaˬ hui a keu hpehꞈ a shiˍ. Hk'e k'o oˇ hk'e ceh, k'o taˇ suh k'o maˇ cawˬ ve te a ve, maˇ heˆ taˇ suh k'o k'oˆ k'o hk'e ceh g'a peuˬ ve le. Hk'e k'o chi teˇ maˬ a paˉ le, k'o taˇ suh k'o g'a to piˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ shaˍ shaˍ daꞈ oˉ k'oˍ a htoꞈ ma peu le k'oˆ k'o hk'e, oˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ leh, awˬ yanˇ taˇ la ve yoˬ ceˇ, chi teˇ hkawˇ k'oˆ peuˬ a hk'e a k'o, awˬ ce lonˉ a maˇ leuˬ awˬ shu maˇ hpehꞈ leh le. Chi teˇ maˬ awˬ hk'e hk'a yaꞈ daꞈ tawˆ taˍ shaˍ shaˍ daꞈ a la e k'oˆ laˇ k'o, maˇ heˆ, oˇ shu mvuhˇ miˬ hk'e k'o le, nawˬ oˉ k'oˍ peuˬ ve a htoꞈ ma le k'oˆ maˇ k'oˆ puiˉ a. Ngaˬ awˬ hk'e Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve kaꞈ chaw teˇ g'aˇ awˬ caˍ pawˆ hk'e, Roman Catholic k'oˆ ve maˇ yawˇ le, Roman Catholic hk'e k'o ngaˬ k'awꞈ na ve awˬ dawˬ hk'aˬ kaꞈ caˉ daꞈ ve le k'oˆ k'o, oˇ htaˇ awˬ hk'e ngaˬ hui cehˇ cehˇ g'a shiˍ ve BBC taˇ k'oˆ k'awꞈ leh, cawˇ cawˇ ve lo ve ngaˬ Burma Baptist Convention k'oˆ ve leh oˇ hk'e tcuhˉ kuiˬ ca k'awꞈ pawˍ ve law. Hk'e k'o ngaˬ BBC k'oˆ piˇ leh, oˇ ve awˬ hk'aw cawˇ law tehꞈ hk'e k'o, cawˇ ve tawˇ hkawˇ yehˇ leh hk'e hk'a dehꞈ tuˬ piˇ tehꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ sheh k'oˆ ve a, a htoꞈ lonˉ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ shiˍ gaˇ k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ moˍ cehˬ daꞈ leh, a bawˆ keh ca naˉ laˇ mehˍ, liꞈ te tawˆ tuˬ ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ sha tiꞈ k'oˆ laˇ ve yaꞈ hk'aˇ, tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, a ciˉ maˇ k'oˆ ve k'o maˇ daꞈ sha leh hk'e paw lonˉ a k'awꞈ ca piˇ la law. Awˬ bon uiˍ jaˇ, paw lonˉ a g'a haˉ daꞈ jaˇ ve mehˍ le. Bon jaˇ ve yoˬ le. Ngeh cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn teˇ hpaˍ to laˇ ve, shaˍ bon a ciˉ meuˬ teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui yuˬ laˬ ve bon teˇ hpaˍ le k'awꞈ taˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Taˇ ceh k'awꞈ taˇ taˇ ceh htaˇ awˬ hk'e ngaˬ hui MTC ve yaˇ kawˇ piˇ shiˍ teˇ maˬ k'aˉ laˇ tuˬ, taˇ taˍ ve taˇ tuˬ, hpu taˇ awˬ pon leh taˇ taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha la Moˉseˍ pa kuˬ tiˇ kaꞈ ca hpehꞈ ve yoˬ. รายการต่อไปเป็นการถวายทรัพย์และร้องเพลงพิเศษโดยนักศึกษาพระคริสตธรรมรามหมู่เขต 1 อธิษฐานมอบถวายทรัพย์และพืชผลไร่นาโดยอาจารย์ธนากร เสียงพิบาล คริสตจักรรามหมู่ป่ากล้วยครับ Teˇ geh hk'aw lo shaˉ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve pa taw, nawˬ hui bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬ shiˍ ceuˇ caˬ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh 50 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ shiˍ juˇ ve le leh, awˬ shehˍ awˬ nu taˇ ve pawehˇ teˇ hpaˍ g'a ve pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi hk'aˬ hkawˇ chi hpawˇ la leh teˇ geh g'a hk'awꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ hui bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ hk'awꞈ yaˇ 50 hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ a hkaw-anˬ piˇ laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ ti chi teˇ maˬ awˬ hkuiˉ peuˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ hpawˇ lo kanˉ te chehˇ ve jawˇmawˇ รัฐบาล teˇ g'aˇ le le, teˇ hpaˍ mehˍ le le, teˇ moˍ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ-oˆ. Awˬ pa awˬ hk'aw lo a hpeuꞈ mehˇ faˉ loˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi aꞈ saˉ la chehˇ ve kanˉ te chehˇ ve naˆ awˬ hpeuˇ htaꞈ taˍ leh, awˬ hawˉ lo teˇ hpawˇ le le lo kanˉ te chehˇ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh, hk'aˆ hk'aw lo maˇ k'oˆ k'awꞈ te teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi aꞈ saˉ gaˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ-oˆ. Shaˍ leuˉ leh hk'aˆ chi awˬ hk'aw lo taˍ laˇ ve hk'aˆ sheh lawˬ sheh teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ leh chi beuꞈ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'a shuˍ, g'a sheh k'ai taˉ ve leh te chehˇ taˍ ve hk'aˆ sheh lawˬ sheh กรรมการ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Dawˇ nawˇ leh bon hkawˇ shiˉ hpawˇ lo awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ taˉ leh G'uiˬsha nawˬ tcuh ve yehˇ ve tcuh kaˍ paˍ tcuh kaˍ ma laiˉ g'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh maˍ taˇ sheˍ taˇ peuˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ kuiˬ yuˬ piˇ hk'a shuˍ awˬ ti chi teˇ ti htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ taˉ leh Laˇ huˍ yaˇ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ shiˉ hpawˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la leh ngaˬ hui Htaiˇ leˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le g'a shiˍ pa taw G'uiˬsha nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. A pa G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh chehˇ taˍ ve g'uˬ shiˍ hk'aˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ yaˇ e yaˇ htaꞈ taˍ leh G'uiˬsha nawˬ awˬ bon shiˉ k'awꞈ naꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ ti chi htaꞈ daꞈ jaˇ ve mvuhˬ ti vaˇ ti heh ti mi teˇ hpaˍ iˉ shiˍ hko teˇ hpaˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ g'a taˍ ve heh ti mi iˉ shiˍ hko chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh meuꞈ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'a shuˍ teˇ hk'awꞈ le le awˬ shehˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ taˇ ve pawehˇ te chehˇ taˍ ve yoˬ. Yuˬ laˬ taˍ ve tanˇ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon awˬ shiˉ naꞈ piˇ-oˆ. Cawˬ taˍ ve ti mi heh leh ceˇ paˍ caˬ ma teˇ ceuˬ le le hk'oˆ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon awˬ shiˉ naꞈ piˇ sheˍ. G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ sheh yuˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ yaꞈ nyi bon chiˇ mvuh pawehˇ g'a te ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui tanˇ tuˬ ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw chehˇ aꞈ laˇ ve, g'a taˇ ve chaw teˇ g'aˇ le hk'oˆ lo G'uiˬsha nawˬ geh cawˬ ve awˬ bon awˬ shiˉ, yawˇ hui ve tanˇ taˍ ve hpu chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ k'ai mvuh k'ai leh, g'a tanˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon awˬ shiˉ naꞈ piˇ-oˆ. Hpu tanˇ teˇ hpaˍ ceh nyi hk'aˇ maˇ shiˍ leh, a shu yawˇ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ tuˬ, G'uiˬsha awˬ bon awˬ shiˉ naꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi tanˇ taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu leh tanˇ tuˬ ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw chehˇ leh awˬ bon k'awꞈ caˉ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ htaꞈ jaˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh teˇ geh a ve yoˬ. htaˇ dawˇ nawˇ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve, ha lehˬ ha k'a yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, ha lehˬ ha k'a chiˇ mvuh, chiˇ mvuh. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ, chiˇ mvuh lawˬ. Yawˇ ve bon ngaˬ hui hk'oˆ cawˬ maˇ jaˇ, cawˬ maˇ jaˇ. Yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ, chiˇ mvuh lawˬ. Teˇ g'aˇ le chiˇ mvuh hk'a sheˍ. Yawˇ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ yoˬ. Chiˇ mvuh leh chiˇ mvuh maˇ peuˬ taˍ daꞈ kehˬ cawˬ ve, yawˇ awˬ meh htaꞈ co co chiˇ mvuh piˇ-oˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ cawˬ maˇ jaˇ. Yawˇ te laˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hteˇ chiˇ mvuh lawˬ. Yawˇ gaˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh, teˇ co peuˬ teˇ co yawˇ bon htaꞈ dawˇ nawˇ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve, ha lehˬ ha k'a yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, ha lehˬ ha k'a chiˇ mvuh, chiˇ mvuh. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ, chiˇ mvuh lawˬ. Yawˇ ve bon ngaˬ hui hk'oˆ cawˬ maˇ jaˇ, cawˬ maˇ jaˇ. Yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ, chiˇ mvuh lawˬ. Teˇ g'aˇ le chiˇ mvuh hk'a sheˍ. Yawˇ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ yoˬ. Chiˇ mvuh leh chiˇ mvuh maˇ peuˬ taˍ daꞈ kehˬ jaˇ ve, yawˇ awˬ meh htaꞈ co co chiˇ mvuh piˇ-oˬ. Bon jaˇ ve yoˬ le. A ciˉ mvuh laˇ ve awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ hk'e caˇ leh ngaˬ hui kaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aw laˇ tuˬ ve, ca ve ve, ngaˬ hui teˇ hk'aˇ htaꞈ leh ve yoˬ. เชิญพระวจนะโดยอาจารย์วุฒิชัย เลขาธิการ KNU นะครับ Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo le, shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ lo yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ gaˬ la tuˬ, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 26, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 26 ka naˉ ehˉ 3 te leh 5 le. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 26 ka naˉ ehˉ 3 te leh 5 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. K'ai laˇ ve teˇ hpaˍ law k'o teˇ geh nyi taˍ sheˍ le, maˇ k'ai laˇ ve chaw k'o shaˍ a yeˇ te leh na taˍ sheˍ. Nawˬ hui lehˬ, ngaˬ ve awˬliˇtawˇhkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te chehˇ ve k'o, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ daꞈ la tuˬ leh, iˉ shiˍ cehˬ teˇ hpaˍ iˉ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ, ngaˬ lehˬ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, awˬ shiˍ awˬ nu oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'euꞈ jawꞈ maˇ peuˬ sheˍ kaꞈ, a pehˉ meuˇ shiˍ k'awꞈ shaˉ yaˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. A pehˉ meuˇ shiˍ shaˉ maˇ peuˬ sheˍ kaꞈ, caˬ ti ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ. Nawˬ hui hk'a bvuhˆ g'a caˇ g'a dawˬ leh, mvuhˇmiˬ hk'aw gawˬ lehˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. พระวจนะของพระเจ้าที่จะมาถึงเราในเช้าวันนี้นะครับ ปรากฏอยู่ในพระธรรมเลวีนิตินะครับ ก็ผมอยากจะอ่านเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ปรากฏอยู่ในบทที่ 26 นะครับ ข้อ 3 ถึงข้อ 5 นะครับ ถ้าเจ้าทั้งหลายดำเนินตามกฎเกณฑ์ของเรา รักษาบัญญัติของเรา และทำตาม เราจะประทานฝนตามฤดูแก่เจ้า แผ่นดินจะเกิดพืชผล ต้นไม้ในทุ่งจะบังเกิดผล เวลานวดข้าวจะยาวนานถึงฤดูเก็บผลองุ่น ฤดูเก็บผลองุ่นจะยาวนานไปถึงฤดูหว่าน พวกเจ้าจะรับประทานอาหารอย่างอิ่มหนำ และอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้าของเจ้าอย่างปลอดภัย เราจะให้เกิดสันติภาพในแผ่นดิน เจ้าทั้งหลายจะนอนลงและไม่มีใครทำให้เจ้ากลัวนะครับ แล้วก็อีกตอนหนึ่งนะครับ ก็ปรากฏอยู่ในสดุดี พระธรรมสดุดีนะครับ บทที่ 50 ข้อ 23 นะครับ ผู้ถวายเครื่องบูชาคือการขอบพระคุณ ก็ให้เกียรติเรา เราจะสำแดงความรอดของพระเจ้าแก่ผู้จัดทานของตนอย่างถูกต้องนะครับ Nyi taw teˇ taw caˉ daꞈ leh Chiˇ mvuh liꞈ ka naˉ uiˍ ve 50 le, Chiˇ mvuh liꞈ ka naˉ uiˍ ve 50 ka naˉ ehˉ 23 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ lonˉ lo yuˬ taˍ ve, Ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la piˇ g'a ve taˇ tuˬ lehˬ, chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw hui htaꞈ ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na ponˬ piˇ tuˬ yoˬ. G'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ leh k'oˆ G'uiˬsha awˬ pon maˇ maˇ na piˇ. Bon jaˇ ve yoˬ le. Teˇ hkui teˇ geh nyi ma tuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh na yaw ve le. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ngaˬ hui ve lo kaˬ la G'uiˬsha lo dawˇ teuˆ a nehˬ hpehꞈ ve yoˬ. เตรียมใจของเรารับพระวจนะของพระเจ้า ผู้ที่จะแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้คือท่านศาสนาจารย์ ด็อกเตอร์ วอลเตอร์ นะครับ Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ สวัสดีครับ k'oˆ leh laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ lehˬ jaˇ, kuˬ laˇ paˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui kuˬ laˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma peuˬ taˆ shuˍ shaꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ cawˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ taw awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha chehˇ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ ve teˇ taw ca hpehꞈ pa taw leh, nawˬ hui g'a laˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ laˬ ve dawˇ la ve a ciˉ hkiˆ ve ngaˬ nyi ma i ve, ca pa taw leh ngaˬ geh maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve chaw hk'a biˇ chehˇ a ve yoˬ. Awˬ hawˉ le, ca pa taw leh a nyi haˉ teˇ naꞈ maˇ gaˬ la leh maˇ shiˍ laˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve. Ca pa taw leh chi teˇ hkui teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ meh tiˉ maˇ k'oˆ laˇ-oˬ le. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ la teˇ g'aˇ ciˉ tuˬ maˍ piˇ-a le. Nawˬ hui tu laˇ k'o ngaˬ k'aoˍ g'aˇ ciˉ cawˬ lo maˇ ngaˬ teˇ tiˉ-oˬ. Oˇ hk'e k'ai k'o, ciˉ tuˬ maˍ piˇ nyi le. Yaꞈ sheh ciˉ ve te, oˇ nyi, nyi maˇ ve lo le, hk'a peu-eˬ ve yoˬ naˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ geh, teˇ geh ha lehˬ a ha, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon teˇ geh g'a la pa taw leh kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le a lawˉ peuˬ chi hk'e te k'oˆ laˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ leh nyi sha jaˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ a nyaˇ mvuhˇ nyi loꞈ-e paˇ neˇ htaˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ, co paˆ nyi peuˬ nyi yoˬ. Laꞈ hk'e mvuhˇ nyi loꞈ-e paˇ neˇ te laˇ ve teˇ htaˇ, mvuhˇ nyi sehˆ te leh nyi peuˬ ve teˇ htaˇ, nyi ma haˍ lawˬ k'ai cawˬ ve yoˬ. Nyi ma kaꞈ haˍ jaˇ le. Nyi ma haˍ puiˉ ve chaw k'o, hk'a cawˇ cawˇ-e puiˉ la tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve naˉ, co paˆ nyi peuˬ k'o mvuhˇ nyi loꞈ-e teˇ hkui. Awˬ lawn k'o nawˬ hui ve ceˇ caoˬ chi hk'aˇ taˍ kuiˬ chi awˇ ceˬ awˇ fa nyi teˇ htaˇ, mehˆ shiˍ k'aˇ kuiˬ daꞈ jaˇ k'oˆ ve, chi hk'e le daꞈ ve hk'aˇ tcuhˉ tcuhˉ maˇ cawˬ. Maˇ ve laˇ-oˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lawˬ k'aˉ k'oˍ tiˉ chehˇ ve le. Te te k'o, bon pawehˇ te kuiˬ ca maˇ g'a la ve lawˬ k'aˉ k'oˍ tiˉ hpiˇ loꞈ-e leh kaˇ teh kuiˬ ca maˇ g'a. Hk'aˇ chi teˇ maˬ chehˇ kuiˬ daꞈ jaˇ law. Nyi ma teˇ maˬ hk'aˇ kehˬ lawˬ kehˬ jaˇ law. Hk'aˇ kehˬ daꞈ jaˇ mehˍ hk'aˇ chi teˇ maˬ. Hk'a dehꞈ ve yoˬ, hk'aˇ kehˬ cawˬ ve lo laˇ k'a nyi ma sha jaˇ. A shuˍ suhˉ ve hk'oˆ paˇ leh kehˬ kehˬ g'a te ve leh, peu paw lonˉ maˇ te maˇ hpehꞈ k'oˆ leh te ve leh naˍ hk'aˇ kehˬ daꞈ jaˇ. Hk'e k'o teˇ ceuˬ le le nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ gu faˍ leh gu hehˆ ve shuˍ ve yoˬ. A nyi aˉ te aˉ ma ngaˬ hui te ve yoˬ. A nyi aˉ te aˉ ma te kuiˬ ve station le, station te kuiˬ naˉ, station teˇ hpaˍ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ leh nyi sha jaˇ hk'a dehꞈ gu faˍ ve law. Hk'e k'o aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hk'a dehꞈ te ve yoˬ. 50 hk'aw ve Jubilee tehˆ tehˆ ca te maˇ mehˍ yoˬ. Bon chiˇ mvuh chehˇ ve chi puiˉ G'uiˬsha nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve aꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ bon yaꞈ k'aw awˬ hkiˇ k'awꞈ shawˍ ve teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ le. Tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha tanˇ ve ca suhˉ awˬ caˇ tuˬ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi sha leh daꞈ jaˇ ve a g'a mawˬ leh, ha lehˬ jaˇ mvuh geh teˇ geh bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Goˍsheˍ hk'aˆ piˇ laˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha, G'uiˬsha ve bon awˬ lawˉ peu chiˇ mvuh ve yoˬ le. Nyi ma teˇ maˬ 50 hk'awꞈ piˇ k'ai peuˬ ve Goˍsheˍ hk'aˆ G'uiˬsha piˇ laˇ peuˬ ve awˬ bon kaꞈ, G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ geh chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ awˬ lawˉ peu chi hk'e te bon awˬ hkawˇ yaw laˇ ve hk'a shuˍ, ha lehˬ a k'ai teˇ geh gaˬ la leh hkawˇ shiˉ hkawˇ na tuˬ awˬ pon teˇ geh g'a gaˬ la ve awˬ pon awˬ bon jaˇ. Yaꞈ sheh Lawˇ hpfuhˍ teˇ nyi g'a tawˇ yaw laˇ ve, tawˇ yaw laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ bon maˍ ve awˬ hk'aw gu a ve hk'a cawˇ cawˇ le ve lawˇ hpfuhˍ chi teˇ g'uiˬ ceuˬ ca k'oˆ ve, ngaˬ hk'a dehꞈ gu a ve yawˇ hui tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ k'ai poˬ le. G'oˬ sheˍ hk'aˇ iˉ kaˆ daꞈ jaˇ leh chehˇ sha cawˬ sha puiˉ jaˇ law le. Shaˍ piˇ taˇ nyaˇ nyaˇ shaˍ iˉ chi hk'awꞈ kaꞈ la-oˬ ve G'uiˬsha lonˉ, uˉ nuˬ nehˆ k'aꞈ daꞈ jaˇ le. Uˉ nuˬ nehˆ chehˇ ve ca le. Maˇ oˬ ve chaw yaꞈ nyi chi hk'e htaˇ gaˬ-oˬ, juˇ hpfuhˍ htawˇ chehˇ-oˬ ve kanˉ maˇ hpehꞈ la-oˬ ve le. Yawˇ G'uiˬsha kanˉ te leh G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ ve leh chehˇ sha jaˇ ve htaˇ gaˬ, uˉ nuˬ nehˆ k'aꞈ daꞈ jaˇ leh teˇ ceuˬ le le hpehꞈ jaˇ ve g'a mawˬ leh, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ sheh lawˇ hpfuhˍ teˇ g'aˇ chi k'oˆ k'ai-a leh yaꞈ hk'aˇ chi k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve. Hk'e k'o, g'oˬ sheˍ k'oˆ ve hk'aw teˇ hk'aˇ htaꞈ hpehꞈ la le. Awˬ meh meh piˇ paˍ kaꞈ daꞈ jaˇ law, nyi hk'aˇ suh jaˇ le. Awˬ meh meh piˇ a ve g'oˬ sheˍ hk'aˇ chi kaꞈ, awˬ teˇ hk'aˇ mawˬ le k'oˆ jaˇ htaˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 45, ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu taˍ lawˬ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ chi yawˇ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ piˇ k'aoˍ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve, nawˬ hui teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aw teˇ hk'aˇ g'a chehˇ tuˬ le k'oˆ teˇ htaˇ, Goˍsheˍ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ chehˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o Goˍsheˍ k'oˆ ve tcuhˉ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, the meaning of Goshen chi a place of comfort and plenty le, a place of comfort and plenty te ve yoˬ. Hk'e k'o comfort k'oˆ laˇ k'o, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ chi piˇ lawꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ naˉ, shu maˇ shuˍ shaˍ-oˬ ve law. Comfort k'oˆ ve chi loˍ choˬ jaˇ ve maˇ hkawˇ k'oˆ, loˍ choˬ laˇ-oˬ hkawˇ k'awꞈ k'awꞈ k'oˆ tuˬ na maˇ shiˍ ve. Hk'e k'o, ca k'oˆ leh maˇ k'oˍ ve shu maˇ shuˍ shaˍ-oˬ ve nawˬ chi daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi Kaˇlaˇ hpu hkawˇ comfort k'oˆ ve. Nyi ma teˇ maˬ plenty k'oˆ ve chi peh jaˇ ve naˉ, peh jaˇ ve oˇ teˇ co ve awˬ yanˇ awˬ peh jaˇ ve chi a htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a pehˉ meuˇ shiˍ peh ve, shaˍ loˍ chu peh ve, aˉ cheꞈ peh ve, nuˇ peh ve le. Chi hk'e ve yaꞈ peh jaˇ ve chehˇ kuiˬ tehꞈ chi hk'e te meh piˇ ve shuˍ, plenty k'oˆ ve chi Kaˇlaˇ hpu hkawˇ cawˬ maˇ jaˇ leh paw sha jaˇ ve a kaꞈ yehˇ ve a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Goˍsheˍ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lehˬ, chehˇ daꞈ jaˇ, chaw teˇ g'aˇ shuˍ shaꞈ baˬ maˇ cawˬ leh, peh jaˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo peh jaˇ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve. Teˇ pawˆ hk'aw teˇ hk'aˇ k'awꞈ mawˬ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, Eˇsoˇdaꞈ k'oˆ ve tawˆ k'ai ve liꞈ, tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw nyi ve teˇ htaˇ, tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 te leh ka naˉ 22 awˬ hk'aw nyi ve teˇ htaˇ, a htoꞈ ma k'oˆ piˇ le, Moˉseˍ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve awˬ lawn mawˬ hpehꞈ ve. Hk'e Moˉseˍ chi teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ anˇ tuˬ te ve law le. Yawˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceuˬ shu hpfuhˇ te ve a g'a tawˆ e tuˬ awˬ pon teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ anˇ tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha chi awˬ heˆ te ve naˉ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a htoꞈ ma tawˆ la le k'oˆ ve teˇ htaˇ, puiˉ hk'a biˇ tawˆ la ve. Hk'e k'o puiˉ chi maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ. Hk'e k'o puiˉ hk'a biˇ shoꞈ shaꞈ ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e te chehˇ ve awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui teˇ hpaˍ hk'awꞈ teˇ hk'aˇ ca chehˇ le k'o, chi teˇ hkui ngaˬ puiˉ teˇ hpaˍ hpehˇ peuˬ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chi hk'aw lo Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ oˉ k'oˍ heh jaˇ pa taw, puiˉ teˇ hpaˍ hpehˇ peuˬ piˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh nawˬ hui teˇ hpaˍ k'ai leh Goˍsheˍ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca chehˇ. Oˇ teˇ hk'aˇ puiˉ ma teˇ hpaˍ maˇ shoꞈ shaꞈ k'oˆ leh, chi hk'e te k'oˆ ve. Chi pa taw leh nawˬ ve chehˇ kuiˬ chi daꞈ jaˇ leh awˬ meh k'aꞈ meh puiˉ jaˇ leh, teˇ ceuˬ le daꞈ jaˇ lawˬ le, teˇ ceuˬ le daꞈ jaˇ. Awˬ te ca laˇ k'aꞈ mehˬ jaˇ, zuhꞈ hpui hk'awˇ hpui hk'awˇ laˇ k'aꞈ daꞈ jaˇ le. Hawꞈ dehꞈ lonˉ hk'e hk'a dehꞈ te teh chaw teˇ g'aˇ maˇ zuhꞈ tcuh tcuh lawˇ pui g'a zuhꞈ ve a shuˍ le. Daꞈ jaˇ k'o k'ai naˉ ngaˬ hui awˬ pon k'o daꞈ jaˇ le. Daꞈ jaˇ teˇ ceuˬ le le. Chaw kaꞈ daꞈ jaˇ mehˬ Goˍsheˍ chaw teˇ g'aˇ le le le. Yaꞈ nyi aˉ poꞈ nawˉ e ve teˇ moˍ cawˬ, aˉ poꞈ hpfuhˇ teˇ moˍ cawˬ. Daꞈ jaˇ teˇ ceuˬ le le daꞈ jaˇ. Chi hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ. Chi pa taw leh, Yaˍkoˆ ka naˉ ve 1:17 awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, daꞈ ve laꞈ shawnˍ hk'a peu-eˬ leh biˇ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ teˇ hk'aˇ yaꞈ la ve le. Mvuhˇ naw Awˬ pa geh lo yaꞈ la ve yoˬ. Daꞈ ve laꞈ shawnˍ hk'a peu-eˬ leh biˇ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ, nawˬ hui hk'a peu-eˬ laꞈ shawnˍ g'a-oˬ. G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ g'a. Laˇ hoꞈ hkawˇ chi daꞈ jaˇ ve kaꞈ cawˬ, hk'a shuˍ biˇ jaˇ ve kaꞈ cawˬ. Teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ k'oˆ ve le. Awˬ lawn le, nyi teˇ htaˇ nyi maˇ bvuhˆ mehˍ. Daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ haˉ chaw haˉ cawˬ ve nyi maˇ bvuhˆ. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ hpfuhˇ tiˉ daꞈ jaˇ naˉ, hkui sheh maˇ k'awꞈ daꞈ laˇ k'o, maˇ k'awꞈ hpehꞈ ve. Mehˆ hpfuhˇ daꞈ jaˇ hkui sheh chi maˇ k'awꞈ biˇ daꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ k'aw cuˇ a laˇ k'o hpaˇ k'aꞈ ngaˇ ngaˇ k'ai ve laˇ. Mehˆ hk'e teˇ hpaˍ chi ceh cawˬ puiˉ. Daꞈ daꞈ jaˇ leh a ciˉ maˇ biˇ ve yawˇ cawˬ le. Chi pa taw leh, Yaˍkoˆ 1:17 chi daꞈ jaˇ leh biˇ jaˇ k'oˆ ve nyiˇ maˬ teˇ pawˆ teˇ G'uiˬsha cawˬ cawˬ. Daꞈ ve laꞈ shawnˍ hk'a peu-eˬ leh biˇ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ lehˬ, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha geh lo yaꞈ la ve yoˬ. Daꞈ jaˇ leh biˇ jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ haꞈ yuˬ g'a ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ tehꞈ piˇ sheˍ. Nawˬ hui teˇ co-e peuˬ teˇ co-e, 50 hk'awꞈ biˇ paˇ laˇ ve teˇ htaˇ, nawˬ hui yehˬ hkui choˆ ve teˇ, yehˬ hkui choˆ ve teˇ hk'awꞈ k'oˆ laˇ ve ngaˬ hk'a dehꞈ na ve le. 72 hk'awꞈ naˉ teˇ hk'awꞈ 72 hk'awꞈ k'oˆ ve ngaˬ paw teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve. Chi pa taw yehˬ hkui choˆ teˇ hk'awꞈ paw ve naˉ ngaˬ hk'a le. Hk'e k'o nawˬ hui chaw yehˬ hkui choˆ law. Oˇ teˇ hkui a htoꞈ ma te chehˇ le k'oˆ ve, maˇ mvuhˇ miˬ awˬ tcuhˉ awˬ ve haˉ ve a shuˍ shaˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ hpehꞈ ve. Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ taˍ nyiˉ yuˬ piˇ ve yoˬ. Naˍ mvuhˇ naˍ taweh te piˇ teˇ htaˇ Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ maˇ g'aˇ leh g'a pawˆ hpaw la ve shu aꞈ, ca dawˇ nyi k'o ha lehˬ a pawˆ la ve tuˉ maˇ taˍ mvuh. Teˇ pawˆ ceh kaˆ ceh leh meuꞈ ceh kaˆ ceh leh heh puiˉ hk'aw te leh, awˬ lawn k'o a yaˇ ve chaw ngaˬ hui Protestant te laˇ ve nyi teˇ htaˇ suhˉ yehˬ ehˉ te mawˬ lo le. Ha k'aˉ la suhˉ yehˬ ehˉ kaꞈ yehˬ hkui kaꞈ suhˉ ceh maˇ k'awꞈ te g'a vaˇ vaˇ yehˬ hkui ehˉ te te leh hk'e te chehˇ la. Haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lo hpaꞈ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ nawˬ hui hk'a biˇ shiˍ laˇ leh hpaw-e ve k'o, chi yaꞈ sheh lawˇ tuˬ te shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve, ngaˬ hui aꞈ maˇ shiˍ a laˇ leh, chi teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ ceh chehˇ awˬ nu le. Nawˬ hui htaˇ ngaˬ hui a ciˉ shiˍ a laˇ cawˇ ve, nawˬ hui teˇ moˍ lonˉ hpaw la htaˇ, hk'e te awˬ chawˇ k'oˆ piˇ ve, yaꞈ shawˉ kaꞈ pa vehˉ k'o pawehˇ te tuˬ mehˍ, ca kuiˇ la k'oˆ piˇ teˇ htaˇ, saˍ laꞈ ma mvuhˇ miˬ k'oˆ ve dawˇ nyi a ceh k'awꞈ jaˇ k'oˆ laˇ k'oˆ ve, a lo awˬ kiˇ pehꞈ jaˇ naˆ hk'e ceh ceh k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'a dehꞈ chehˇ daꞈ cawˬ daꞈ ve laˇ. Yawˇ hui dawˇ nyi a ceh k'awꞈ jaˇ maˇ laˬ-oˬ k'oˆ laˇ ve k'o, teˇ chiˉ teˇ maˇ heˆ, ngaˬ chehˇ kuiˬ teˇ maˇ shuˍ shaˍ naˉ hk'e g'a la g'a ve yoˬ. Htaiˇ chaw teˇ g'uiˬ lo toˇ te leh taˆ la chehˇ ve, hk'a biˇ keu la chehˇ mawˬ naˉ. Chi pa taw leh, awˬ pawehˇ lonˉ te tuˬ awˬ bon aˉ hteꞈ k'oˆ heh chehˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve, a shu kanˉ maˇ chehˇ. Chi pa taw leh nawˬ hui Htaiˇ chaw teˇ g'aˇ hk'a biˇ la tuˬ ngaˬ hui dawˇ law jaˇ k'oˆ ve, awˬ caˇ kuiˬ teˇ hk'a dehꞈ te mehˍ. Ngaˬ hui caˇ kuiˬ awˬ nawˬ g'a maˇ caˍ laˇ. Nawˬ hui chi special peuˇ hk'a dehꞈ te leh hk'a dehꞈ keu caˍ tuˬ hk'a dehꞈ te ve, leh shu awˬ iˉ kaˆ nyiˉ taw tuˬ ve nawˬ hui awˬ iˉ kaˆ daꞈ jaˇ ve hk'a dehꞈ te laˇ tuˬ awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu teh k'oˍ ve Htaiˇ chaw le. Hk'e k'o, dawˇ nyi ceh k'awꞈ jaˇ k'oˆ laˇ k'o, ca dawˇ nyi meh, ca dawˇ nyi taˍ g'a ve le, ceh ceh k'awꞈ tehꞈ tehꞈ k'o le. Awˬ bon jaˇ, chi hk'aˬ teˇ pawˆ teˇ tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo kuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu aꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ la htaꞈ awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi chi nyiˇ ceuˬ law kaˉ, awˬ lawn peu teˇ maˬ chaw 55 biˇ ve Jubilee, nyiˇ maˬ teˇ maˬ chaw caˬ suhˉ awˬ caˇ ve bon chiˇ mvuh ve, awˬ leh mvuhˇ hpawˇ chehˇ la ve le Htaiˇ mvuhˇ miˬ kaꞈ, caˬ suhˉ awˬ caˇ k'o chi nyiˇ maˬ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu tawˇ kaꞈ nyiˇ maˬ leuˉ a ve, awˬ lawn teˇ taw a htoꞈ ma le k'oˆ teˇ htaˇ, 50 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve kaꞈ naˉ 53 hpehꞈ ve yoˬ le. A chi program hk'aw maˇ keu a law, ngaˬ teˇ k'o Messenger hk'aw feu piˇ a ve, 50 bvuhꞈ a ve te ve, naˍ maˇ heˆ naˍ ngaˬ hk'aw k'awꞈ ca le le, saˍ laꞈ ma awˬ maˇ te chaꞈ leh, hk'a dehꞈ maˇ heˆ dawˇ leh yawˇ maˇ keu. 50 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh le 23 a htoꞈ ma k'oˆ a le. Ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ lawˬ ve tuˉ tanˇ tuˬ lehˬ, k'oˆ leh, chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ Jubilee aꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ lawˬ ve tanˇ tuˬ lehˬ, chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ chaw, chehˇ maˇ sha, naˬ jaˇ, awˬ maˇ caˇ la yoˬ. Chaw k'ai maˇ kaꞈ, oˇ k'ai maˇ kaꞈ k'oˆ ve maˇ heuˆ gaˇ ce. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ jaˇ ve tanˇ tuˬ lehˬ, maˇ le k'oˆ teˇ htaˇ, tuˉ tanˇ tuˬ lehˬ, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ bon chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. 55 biˇ-oˬ, 55 biˇ a ve teˇ htaˇ, maˇ g'a leuˇ tuˬ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui hk'aˆ taˍ laˇ shehˍ hpaˇ teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui chi daꞈ jaˇ teˇ nyi mawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ le daꞈ jaˇ-oˬ, hk'aˆ daꞈ jaˇ-oˬ, yehˬ daꞈ jaˇ-oˬ, teˇ ceuˬ le chaw kaꞈ daꞈ jaˇ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ daꞈ jaˇ, zuhꞈ kuiˬ haˉ kuiˬ kaꞈ daꞈ jaˇ. Chi hk'e te daꞈ jaˇ te hpehꞈ laˇ tuˬ awˬ pon chi hk'awꞈ nawˉ mehˆ g'uiˬ g'a tawˇ ve hk'a biˇ cawˬ k'o, ka la ka la te leh le, liꞈ hkawˇ hk'aw kaꞈ bawˬ a mawˬ, heh te jaˇ ve suh meuˇ k'o hpiˇ, suh meuˇ k'o ba k'oˆ leh, chi hk'e ve tuˬ jaˇ haꞈ jaˇ ve teˇ maˬ chi yaˇ nehˬ chi maˇ mawˬ, daꞈ jaˇ ve ceh tiˉ mawˬ ve. Chi pa taw leh chaw mawˇ aꞈ g'a na nyi ve hk'awꞈ maˇ tuˬ a leh chi hk'e hpehꞈ la ve le. Aˬ htoꞈ ma a shuˍ te k'oˆ teˇ htaˇ, 40 nyi g'a k'ai ve yaꞈ k'aw 40 hk'awꞈ g'a k'ai ve Eˇjiˇtuꞈ chaw a shuˍ yoˬ. 50 hk'awꞈ piˇ law maˇ chi hk'e nawˬ teˇ-oˬ, haꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpaˍ la ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi lehˬ, ponˬ hpehˇ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha awˬ pon shinˉ naꞈ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve yoˬ. Chi pa taw leh, chaw yaˇ chi chiˇ mvuh hkawˇ tcuh tcuh maˇ yaw puiˉ law, a shu htaˇ ve liꞈ hpu hk'aw nyi teˇ htaˇ, Noˉaꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ meh awˬ bon uiˍ jaˇ meh maˇ k'oˆ law. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve tcuh tcuh maˇ k'oˆ, Aˍbraˍhanˍ chi kaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha awˬ k'oˆ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ meh G'uiˬsha awˬ k'oˆ ve awˬ bon uiˍ a ve na Thanksgiving k'oˆ chi teˇ maˬ chi tcuh tcuh maˇ cawˬ. Liꞈ hpu hk'aw cawˬ G'uiˬsha tuˉ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ te-o le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon uiˍ jaˇ meh G'uiˬsha awˬ k'oˆ chi lawˬ hkawˇ jaˇ ve tcuh tcuh maˇ cawˬ. Awˬ bon uiˍ ve grace awˬ lawn cawˬ. Pawˇluꞈ awˬ co-e htaˇ Pawˇluꞈ ve liꞈ awˬ hk'aw lo nyi teˇ htaˇ hk'a biˇ g'a mawˬ grace teˇ hpaˍ. Yaꞈ k'aw teˇ naꞈ htaˇ cawˬ hk'a dehꞈ maˇ mawˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha chi htaꞈ maˇ te tcuh le k'oˆ ve teˇ htaˇ, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ ve 23 aꞈ taˍ leh g'aw nyi nyi teˇ htaˇ, G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ awˬ bon uiˍ piˇ tuˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ taˍ leh maˍ piˇ ve aꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ chi hk'awꞈ teˇ hk'aˇ tawˆ la le k'oˆ teˇ htaˇ, yawˇ hui 40 hk'awꞈ yaꞈ k'aw te toˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la. Awˬ lawn k'o teˇ maˬ, yawˇ maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha te tcuh ve pawehˇ teˇ maˬ, Passover k'oˆ ve Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o Yuˇdaꞈ chaw maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve pawehˇ, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ teˇ maˬ cawˬ ve chi yawˇ maˇ te maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o tuꞈ jaˇ haꞈ jaˇ htaˇ G'uiˬsha yuˬ k'oˍ ve aꞈ maˇ leuˉ tuˬ awˬ pon pawehˇ g'a te ve yoˬ. G'uiˬsha g'a taˍ ve nyi ma teˇ maˬ maˇ pawehˇ k'oˆ le k'oˆ teˇ htaˇ, caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ. Oˇ teˇ co-e chi a ma k'oˆ le k'oˆ teˇ htaˇ, caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ, Pentecost k'oˆ ve pawehˇ naˉ, Pentecost. Yaꞈ nyi chi yawˇ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve k'oˆ ve chaw tcuh tcuh maˇ k'awꞈ te-o. Awˬ shiˍ awˬ nu bon chiˇ mvuh htaˇ, awˬ shiˍ awˬ nu tawˆ la htaˇ bon chiˇ mvuh htaˇ te ve pawehˇ te te k'oˆ te pawehˇ k'o yoˬ. Hk'e yaꞈ nyi chi ngaˬ hui chi teˇ hkui Thanksgiving awˬ nyi yoˬ le. US kaꞈ Thanksgiving te chehˇ ve naˉ, maˇ mvuhˇ miˬ kaꞈ te chehˇ ve chi teˇ nyi a pa chi, chi hk'e Thanksgiving te chehˇ ve tiˉ hk'aw htaˇ kaꞈ chi hk'e ve awˬ chehˇ ve. Hk'e G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi maˇ te, shehˆ maˬ teˇ maˬ maˇ te le k'oˆ teˇ htaˇ, hk'awꞈ suhˉ te tcuh ve yoˬ k'oˆ G'uiˬsha chi. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve chi pa taw leh nawˬ hk'awꞈ suhˉ kaꞈ te k'oˆ leh hk'awꞈ suhˉ te tcuh ve yoˬ. 23 te leh awˬ hk'oˆ g'aw k'ai gaˇ htaˇ hk'a peuˬ mawˬ le. Teˇ sheˍ, teˇ sheˍ maˇ k'oˆ g'a naˉ, teˇ sheˍ k'oˆ laˇ k'o, k'oˆ tuˬ kaꞈ shuˍ la k'o, 23 te leh g'aw k'ai hk'a peuˬ mawˬ. Nyi teˇ kuˇ hk'awꞈ suhˉ te tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui shaˍ ma na hk'a bon caꞈ hk'a bon shiˍ piˇ ka piˇ chehˇ ve laˇ awˬ hk'aw lo te tuˬ ve law. Chi hk'e hk'awꞈ lonˉ te tuˬ ve law hk'a biˇ chiˇ chiˇ g'a ve yaˇ caˉ daꞈ ve k'oˆ k'ai naˉ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'awꞈ chi awˬ maˇ te maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ ga laˇ k'o saˍ laꞈ tcuhˉ tcuhˉ kuˬ laˇ k'oˆ ve, shu chi leh saˍ laꞈ a caˉ daꞈ dawˇ k'o hk'awꞈ chi ve, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'o hk'awꞈ k'o maˇ kuˬ laˇ mehˍ. Awˬ kaˍ awˬ nu chi hk'e paw lonˉ meh lonˉ tiˉ kuˬ ve k'oˆ ve, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ tcuhˉ tcuhˉ maˇ kuˬ chi hk'awꞈ maˇ chi maˇ heˆ chi hk'a dehꞈ cawˬ ve k'oˆ peuˬ ve 23 awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a te ve. Awˬ nu teˇ maˬ ma le ve taˇ htaˇ venˇbaˆ ponˬ ve pawehˇ, venˇbaˆ hpehˇ ve pawehˇ, venˇbaˆ ponˬ ve pawehˇ. Hk'e Yuˇdaꞈ chaw chi maˇ te leh maˇ hpehꞈ. Aˉ cheꞈ awˬ paˍ teˇ hkeh yuˬ laˇ leh, awˬ hkuˇ lonˉ chi aˉ cheꞈ awˬ paˍ bon naꞈ kuˬ piˇ yoˬ. Venˇbaˆ hk'a peu-eˬ chaw lo k'oˆ leh heh puiˉ hk'awꞈ hpehˇ baˬ piˇ ve pawehˇ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ chi g'a te ve chi heh puiˉ hk'awꞈ yawˇ tuˬ ve hk'aˬ ve hk'a te ve pawehˇ hpehꞈ ve awˬ nu teˇ maˬ awˬ leh meuˇ teˇ maˬ leh hk'e maˇ te ve k'oˆ teˇ htaˇ, suhˍ hk'awꞈ suhˍ pawˆ biˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ ve yoˬ. Suhˍ hk'awꞈ suhˍ pawˆ k'oˆ pa le, awˬ nyi hk'awꞈ le. Shaw a g'a le. Te laˇ hoꞈ taˇ kaꞈ te leh maˇ hpehꞈ k'o, maˇ hpehꞈ. Suhˍ hk'awꞈ suhˍ pawˆ k'o hk'awꞈ nyi hk'awꞈ le. 45 hk'awꞈ hpehꞈ ve, 45 hk'awꞈ. 45 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ suhˍ pawˆ biˇ a laˇ leh, laˬ ve awˉ lawˉ teˇ hk'awꞈ lehˬ 50 hk'awꞈ oˇ ve lehˬ, Juˇbiˍliˍ awˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e te maˍ laˇ ve suhˍ hk'awꞈ suhˍ pawˆ biˇ a laˇ ve awˉ lawˉ peu teˇ hk'awꞈ lehˬ, Juˇbiˍliˍ pawehˇ g'a te ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ranˬ oˇ ve, ranˬ k'oˆ ve naˉ yoˬ, ranˬ k'oˆ ve chaw, yawˬ ehˉ k'oˆ ve, yawˬ ehˉ ve awˬ hk'aw ve, yawˬ ehˉ ve awˬ hk'aw oˇ ve, zuhˬ jaˇ ve oˇ ve hk'a dehꞈ tawˆ cheˆ leh, hk'a dehꞈ g'a meuˇ ve naˉ. Hk'e k'o Juˇbiˍliˍ k'oˆ ve chi Heˍbrehˇ hkawˇ, Yobehˇ, Yobehˇ k'oˆ ve Heˍbrehˇ hkawˇ te leh laˬ ve Juˇbiˍliˍ chi te laˬ. Yawˬ ehˉ awˬ hk'aw oˇ ve g'a meuˇ ve ceˇ. A tawˆ la lo mehˍ, yaꞈ nyi lehˬ pawehˇ te yoˬ, ponˬ ve pawehˇ te yoˬ ngaˬ hui. Awˬ ceˬ teˇ hpaˍ hpehˇ piˇ yuˬ hpehˇ piˇ, ceˬ chaˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˬ k'o hk'a peu-eˬ yawˬ piˇ-a. Shu a kaꞈ ceˬ taˇ chaˇ tcuh, nawˬ chaˇ ve hk'a peu-eˬ hk'a teˇ pawˆ k'awꞈ hpehˇ baˬ piˇ k'oˆ leh, Yuˇdaꞈ chaw ve pawehˇ te ve Juˇbiˍliˍ pawehˇ chi ngaˬ hui Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ kuiˬ hk'a biˇ g'a pawehˇ ve yoˬ. Haꞈ kuiˬ hk'a biˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui coˇ caˇ leh kanˉ te leh nyi 50 hk'awꞈ biˇ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve awˬ hkawˇ chi daꞈ jaˇ na sha jaˇ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha bon hk'a dehꞈ haꞈ ve chehˇ tuˬ ve. Hk'e k'o, hpehꞈ chehˇ nyi chehˇ ve tiˉ bon hk'a gu, laˬ laˇ hk'e tiˉ bon hk'a gu k'o, cawˬ cawˬ nyi cawˬ nyi te leh awˬ lonˉ ma tuˬ dawˇ nyi tehꞈ, bon chiˇ mvuh biˇ daꞈ jaˇ. Hk'e daˇ daˇ k'oˆ ve hkawˇ yehˬ awˬ lonˉ chi hk'e te g'a k'oˆ ve htaiˇ ve yoˬ. Tcuhˉ tcuhˉ maˇ te sheˍ. Peu caˇ caˇ leh te k'ai ve, hteˇ paˍ hteˇ paˍ cheuˬ, k'a paˍ k'a paˍ cheuˬ, awˬ kiˇ awˬ kiˇ daꞈ. Chi hk'e suhˍ suhˍ hkawˇ yehˬ k'a g'a k'oˆ chaw lo hk'aˬ ma ca te shawˉ ve. Hk'e k'o nawˬ hui pehˇ pehˇ te chehˇ ve, G'uiˬsha te leh te chehˇ ve Juˇbiˍliˍ chaw. Chi pa taw Juˇbiˍliˍ chaw G'uiˬsha g'a te ve, G'uiˬsha g'a te ve kaˇ shiˍ hkawehˇ, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ daꞈ laˇ ve kaˇ shiˍ hkawehˇ k'ai k'oˆ ve kaˇ jaw leh, maˇ k'oˆ le, naˬ jaˇ G'uiˬsha kaˇ shiˍ hkawehˇ k'ai naˆ tsuhˇ taw ce k'o, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ daꞈ laˇ ve kaˇ shiˍ hkawehˇ k'ai k'oˆ ve g'a cawˬ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon shinˉ daꞈ laˇ ve naˉ, ဘုရားသခင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော် ခံစားရတဲ့အချိန် တုန်လှုပ်တယ်လို့ မဟုတ်ပါ တုန်လှုပ်အောင် တုန်လှုပ်အောင် ခံစားရတယ်။ Peuˇ cheˇ venˇ te leh kaˇ shiˍ hkawehˇ te leh g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ teˇ ceuˬ. G'uiˬsha awˬ bon shinˉ daꞈ. Maˇ dawˇ ceuˬ k'o maˇ mawˬ mehˍ le, cawˇ cawˇ mehˆ shiˍ maˇ mawˬ peuˬ. Hk'aw htaˇ hk'e ceh te chehˇ ve ceh, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ daꞈ ve lehˬ, yaꞈ nyi chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha leh, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ bon jaˇ ve. Chi hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon. Chaw Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ pehˇ ve, nuˇ hkawˇ ehˉ ve lehˬ ponˬ ve hpehˇ ve. Hk'e k'o, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ leh maˇ hpehꞈ na, Liꞈ hpu suhˉ kaꞈ ngaˬ hui yuˬ a ve law. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw kaꞈ Juˇbiˍliˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ teˇ hk'aˇ maˍ laˇ le ve teˇ htaˇ, Luˉkaꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 16 te leh awˬ g'uˇ suhˍ na nyi teˇ htaˇ, a nyaˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ na ka leh ve yoˬ. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ ciˉ bon maˍ k'ai Juˇbiˍliˍ awˬ lawn, oˇ ve chaw Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve Juˇbiˍliˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ oˉ k'oˍ hk'oˆ lo naˍ manˇ shehˍ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn peuˬ Naˍzaˍrehˆ bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˍ, tuꞈ ve hkanˍ ve chaw awˬ pon, mehˆ cuˉ ve chaw awˬ pon, hkui hteh ve chaw awˬ pon, shu shawˍ baˬ ve hpehˇ tsuhꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, ponˬ ve hpehˇ ve awˬ hk'awꞈ, G'uiˬsha ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw gaˬ la peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ awˬ to lehˬ, hk'a peu-eˬ hpehˇ tsuhꞈ ve chaw, mehˆ cuˉ ve chaw, tuꞈ ve hkanˍ ve chaw, ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve ponˬ ve hpehˇ ve teˇ ceuˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ponˬ ve hpehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ, nawˬ hui G'uiˬsha bon g'aˇ hteˇ chiˇ mvuh chehˇ-oˬ le. Chehˇ daꞈ cawˬ daꞈ, a ca nyi teˇ htaˇ, yaꞈ nyi awˬ g'uˬ shiˍ hk'aˇ chehˇ ve chaw teˇ hk'oˆ teˇ hk'oˆ lehˬ teˇ hk'oˆ lehˬ, ceˇ maˬ chehˇ maˇ k'o shu nyi chehˇ ve le. Yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hk'e k'awꞈ la g'a paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ chehˇ daꞈ jaˇ. G'uiˬsha ve hpeh tcuh ve mehˆ shiˍ cuˇ a ve hk'a peu-eˬ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi nawˬ hui ponˬ laˇ ve Jubilee awˬ hk'aw hpehꞈ ve yoˬ le. 50 hk'awꞈ piˇ ve teˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ k'o, k'oˆ laˇ le, ngaˬ na nyi hk'aw hk'e k'ai le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ laiˉ ceuˬ caˉ daꞈ ve. A shaˍ laꞈ hk'a chi teˇ maˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ yoˬ. Cawˬ la awˬ k'o naˉ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve chi report le, history hk'aw maˇ keu laˇ law. Bawehˆ hk'awꞈ nyiˇ g'a ve tuˬ ngaˬ hui ma miˬ k'o le, BD bawehˆ hk'awꞈ nyiˇ maˇ g'a ve le, BSc hk'awꞈ nyiˇ g'a ve le, 50 hk'awꞈ piˇ laˇ ve teˇ htaˇ hk'awꞈ nyiˇ g'a g'a ve le, shu mvuhˇ miˬ hk'awꞈ nyiˇ g'a gaˬ ve le, chi hk'e ve shaˍ laꞈ hk'awꞈ nyiˇ g'a le, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ hk'awꞈ nyiˇ g'a peuˬ ve le k'o, chi g'a keu ve naˉ, oˇ ve a nyi leh bon chiˇ mvuh ve law yoˬ. Chi teˇ maˬ ceˇ maˬ k'awꞈ keu laˇ ve hk'awꞈ nyiˇ g'a teˇ maˇ shiˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ, hk'a biˇ, hk'a biˇ le, heˆ paˍ k'awehˇ g'a paˍ hk'a biˇ hk'a shiˉ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ k'o, cawˬ shiˍ naˉ chi hk'e ceh awˬ htaiˍ ma laˇ k'o, chi teˇ maˬ maˇ keu laˇ leh, teˇ chi taˇ heˆ awˬ ve hk'awꞈ nyiˇ g'a k'o, chi hk'e hk'a biˇ cawˬ ve, naˆ tsuhˇ hpawˇ hk'awꞈ nyiˇ g'a te chehˇ ve, chi awˬ bon g'awˇ nyi tuˬ awˬ lonˉ ma hpehꞈ ve naˉ, ngaˬ hui oˇ ve a nyi leh bon maˍ ve yoˬ. Chi hk'e ve Jubilee pawehˇ gaˬ la ve htaˇ, hk'e ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Jubilee chi daꞈ jaˇ ve Jubilee teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ma shiˍ hk'aw hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ leh kanˉ te tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, yaꞈ nyi awˬ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh a k'oˆ pa taw leh teˇ hkui ceˇ g'a lawˬ daꞈ ve le. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve hkaˆ shiˍ hkaweh bon chiˇ mvuh ve le. Hk'e k'o, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ ve 23, 26 ka naˉ 3 te leh 5 awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma mawˬ hk'e le k'oˆ ve teˇ htaˇ, chi a G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ daꞈ ve caˬ suhˉ awˬ caˇ daꞈ ve Liꞈ hpu taw ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi nyi ve teˇ htaˇ, awˉ lawˉ peu Liꞈ hpu taw taˍ g'a ve teˇ htaˇ, ka naˉ ehˉ 3 awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, k'oˆ laˇ k'o, yaꞈ shawˉ 23, 24, 25 mehˉ leh 26 gaˬ la k'oˆ ve. Hk'e 23 chi yawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te tuˬ ve hk'a biˇ maˍ laˇ ve. Chi pa taw leh chi hk'a yawˇ teˇ pawˆ tiˉ hk'e te g'awˬ cuˬ a laˇ ve yoˬ, Liꞈ hpu chi. Awˬ hk'e te g'awˬ cuˬ a laˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ htaˇ, ngaˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ na yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve a htoꞈ ma le, yaꞈ sheh k'oˆ k'ai ve Jubilee pawehˇ ve, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ ve, hk'awꞈ caˇ pawehˇ ve, chi maˇ te maˇ hpehꞈ ve, maˇ chiˇ mvuh leh maˇ hpehꞈ ve, chi ve hk'a peu-eˬ te chehˇ ve chaw lehˬ, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi htaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Miˬguiˬ chi htaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi awˬ bon awˬ shinˉ piˇ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ chi htaꞈ daꞈ jaˇ ve miˬ chu teˇ hpaˍ tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ. Daꞈ jaˇ ve miˬ chu chi tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui ve miˬguiˬ lehˬ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ maˇ jaˇ pa taw leh, ca g'euꞈ jawꞈ maˇ peuˬ shiˍ kaꞈ, a pehˉ meuˇ shiˍ shaˉ yaˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. A pehˉ meuˇ shiˍ shaˉ maˇ peuˬ shiˍ kaꞈ, maˇ nawˇ shiˍ shaˉ ve awˬ yanˇ gaˬ la. Maˇ nawˇ shiˍ shaˉ leh maˇ peuˬ shiˍ kaꞈ, ca ti ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la-oˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ chi htaꞈ ma le k'o, awˬ bon awˬ shinˉ chi hk'e te cawˬ k'ai ve, jehˇ yaˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Chaw shaˉ maˇ peuˬ kaꞈ ti yaˇ k'awꞈ gaˬ-oˬ ve, shaˉ maˇ peuˬ kaꞈ k'awꞈ ti yaˇ gaˬ-oˬ ve. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ chi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ na yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ shaˉ tcuh ve yoˬ. Hk'a biˇ nawꞈ la chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aw mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw nyi ve teˇ htaˇ, Aˍbeˍlaˆ ve taˇ tuˬ G'uiˬsha haꞈ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Kaˍiˉnaˆ lehˬ Aˍbeˍlaˆ awˬ nyi paˍ dawˇ pehˍ piˇ pa taw leh, suh ve teˇ htaˇ yawˇ suh ve awˬ suhˍ chi G'uiˬsha bon chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ le. Suh awˬ kaꞈ yawˇ ve awˬ suhˍ chi G'uiˬsha bon chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ piˇ lonˉ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ, hk'aˇ taˍ paˍ, hk'aˇ sheh, hk'aˇ sheh Aˍronˍ ve yehˬ g'uˇ suhˍ te ve k'oˆ ma leh yaˇ htaˇ, Aˍronˍ ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ yaˇ hk'a dehꞈ mawˬ hpehꞈ naˉ, yehˬ shehˍ ma hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ shawˍ le. Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ nyi ve teˇ htaˇ, Aˍbeˍlaˆ ve awˬ suhˍ chi G'uiˬsha bon chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ pi tuˬ aˉ hk'aˬ aˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi yaꞈ nyi nawˬ hui iˉ shiˍ shaˉ paˍ hpehꞈ laˇ ve. Iˉ shiˍ ceh teˇ hpaˍ chaw Aˍronˍ ve yoˬ. Hk'a shehˍ lo, yaꞈ nyi nawˬ shaˉ ve cawˬ jaˇ le. Shaˉ maˇ peuˬ k'o ngaˬ kaꞈ k'a ciˉ shaˉ tcuh le, shaˉ tcuh la hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ shaˉ maˇ peuˬ law teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ cawˬ law cawˬ law tawˆ la chehˇ ve nawˬ hui ve awˬ le. Teˇ hkui k'o suhˍ piˍ, teˇ hkui k'o suhˍ piˍ, a pehˉ meuˇ shiˍ tuˬ maˇ cawˬ naˉ cawˬ. Teˇ hkui k'o, aˬ htoꞈ ma shaˉ tuˬ le, kaˍ fehˇ laˇ, kaˍ fehˇ te iˉ shiˍ shaˉ ve, aˉ ve shiˍ a k'awˇ shiˍ shaˉ ve shaˉ maˇ peuˬ shiˍ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ tawˆ la ve k'o cawˬ. Yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ na yuˬ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ ve nyi ma teˇ maˬ maˇ k'oˆ gaˇ le. Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ cawˬ. Awˬ suhˍ chi G'uiˬsha bon chiˇ mvuh chehˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ pfuhˍ awˬ pi te ve, bon yehˬ hpehꞈ nehˇ te ve, yaꞈ nyi nawˬ hui bon chiˇ mvuh chehˇ ve. Nawˬ hui bon chiˇ mvuh chehˇ ve chi yawˇ ve awˬ suhˍ, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ tiˉ law, yawˇ ve awˬ suhˍ chi yaꞈ nyi bon chiˇ mvuh chehˇ ve. Chi Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e te yoˬ. Yawˇ ve awˬ suhˍ chi yaꞈ nyi hk'a kaꞈ tu leh G'uiˬsha, yawˇ ve awˬ suhˍ nawˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw meuˇ a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ chi awˬ bon laꞈ shawnˍ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ htaˇ, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ hk'a biˇ nawꞈ la leh, peuˬ htaˇ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ cawˬ la tuˬ yoˬ. Hk'e k'o Liꞈ hpu a nyi teˇ htaˇ, a pehˉ meuˇ shiˍ shaˍ loˍ shiˍ maˇ nawˇ shiˍ k'oˆ ve a pa le. A pehˉ meuˇ shiˍ teˇ maˇ cawˬ, teꞈ maˇ g'a naˉ, chaw hk'a dehꞈ teꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ a htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tawˇ hkawˇ chi hk'a peu-eˬ na ve chehˇ ve teˇ htaˇ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ bon laꞈ shawnˍ hk'a biˇ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. Awˬ bon laꞈ shawnˍ lehˬ, maˇ nawˇ shiˍ k'oˆ ve lehˬ, nawˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ yoˬ. Hk'a biˇ nawꞈ la-oˬ meh naˉ, cheuˬ la awˬ puiˉ la-oˬ ve maˇ nawˇ shiˍ shaˍ loˍ chu teˇ hpaˍ yoˬ oˇ ve, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ cawˬ law cawˬ law te laˬ chehˇ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ lehˬ, chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi teˇ htaˇ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh mawˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ yuˬ leh kanˉ te tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve hk'e maˇ oˬ ve, ngaˬ hui awˬ bawˬ piˇ tiˉ chehˇ ve naˉ chaw awˬ pa awˬ e kanˉ te caˇ ve, Australia mvuhˇ miˬ awˬ gaˬ ve teˇ htaˇ kanˉ te caˇ teˇ mawˬ ve yoˬ. Shu geh meh kanˉ te caˇ tuˬ g'a tuˬ awˬ pon, oˇ ve certificate k'oˆ le, bawehˇ leh ma teˇ hpaˍ hk'a biˇ loˍ. Kanˉ te maˬ g'a tuˬ awˬ pon maˇ sha la ve le. Awˬ shehˍ hpaˇ g'a daꞈ, awˬ shehˍ ma g'a daꞈ. Tehꞈ nehˉ tehꞈ hpu k'o maˇ hpehꞈ law k'o, a ca ve k'oˆ le, ngaˬ hui teˇ moˍ hk'e maˇ hpehꞈ naˉ, chaw g'a maˇ meh, oˇ g'a maˇ meh, teˇ moˍ shu maˇ yehˇ, awˬ kiˇ daꞈ jaˇ. Hpu tiˉ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ k'ai ve teˇ htaˇ, Good morning, good morning, sir, te laˇ, k'awꞈ tehꞈ chehˇ, k'awꞈ tehꞈ caˇ zeˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la kaꞈ oˇ tiˉ huˉ a mawˬ k'o, awˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve meh daꞈ jaˇ te leh, Good morning, sir, yawˇ shawˉ k'aꞈ oˇ tiˉ k'awꞈ huˉ a law k'aꞈ k'awꞈ tu laˇ leh, Good morning, sir, k'oˆ laˇ. Awˬ loˍ la kaꞈ Good morning, sir, k'oˆ laˇ. Ngaˬ nyi a htoꞈ ma shuˍ le k'oˆ teˇ htaˇ, Good morning te ve caꞈ peu leu a shuˍ ve, Good morning caꞈ peu leu naˉ le yawˇ, yawˇ hoꞈ te tcuh ve huˉ a leh teˇ nyi ma. Hk'e a shu miˬ chi a bawehˇ g'a leh company hk'aw kanˉ te caˇ ve chaw, shu sha hteˇ maˇ dawˇ law. Hko cawˬ leh ti mi cawˬ leh awˉ k'aꞈ nuˇ cawˬ ve chaw sha hteˇ g'oˇ law. Ha lehˬ tawˆ a yaˇ, ha lehˬ tawˆ. Chi chi caˬ shiˍ cawˬ paˍ caˬ hk'aˇ cawˬ paˍ shu miˬ awˬ k'o sha hteˇ lonˉ ve, chi chi awˬ cawˬ keu a k'o zuhꞈ caˇ kaꞈ g'a ve, oˇ ve awˬ good morning maˇ te awˬ maˇ caˇ-oˬ ve. Chi ve awˬ cawˬ keu caˬ hk'e k'o hk'aw cawˬ keu a k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve le. Laˇ uiˍ yaˇ awˬ chi teˇ k'oˆ ve G'uiˬsha a laˇ ve caˬ suhˉ teˇ pawˆ lehˬ, shaˍ bawˆ e yoˬ k'oˆ chehˇ ngaˬ le. Shaˍ bawˆ e yoˬ ceˇ, kanˉ maˇ cawˬ, ngaˬ hui awˬ caˬ cawˬ k'o kanˉ maˇ cawˬ. Maˇ heˆ shu miˬ awˬ, yawˇ good morning tiˉ yoˬ, taˇ hkui taˇ maˇ shiˍ, chi awˬ taꞈ te mvuhˇ yeˬ yaˇ mvuhˇ kaˇ yaˇ maˇ shiˍ, good morning tiˉ g'a te, maˇ te k'o yehˬ g'a ngaˬ ve law, kaˇ g'a k'o chi lo ve hk'aw, yehˬ g'a ngaˬ chehˇ ve g'a k'ai toˇ ve hk'aˆ jaˇ ve, good morning maˇ te puiˉ maˇ hpehꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui a k'o shu sha hteˇ shawˍ ve vaˬ, shu uiˍ jaˇ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo sha hteˇ shawˍ ve, ngaˬ hui haꞈ jaˇ tiˉ dawˇ maˇ heˆ, sha hteˇ lonˉ mehˍ ngaˬ hui. Cuˇ cawˇ hk'aw hk'a biˇ cawˬ le, cuˇ ve a hk'a dehꞈ ca te keu le, ha lehˬ htu baˬ leh, ngaˬ mvuhˇ miˬ awˬ hk'e leˬ hk'e ve cuˇ hk'aw maˇ cawˬ le. Leˬ hk'e k'o ve maˇ cawˬ oˇ hk'e. Hk'e k'o, G'uiˬsha k'o chiˇ mvuh k'oˆ gaˇ ve, a shu te le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ te maˇ puiˉ. Caꞈ yehˬ hk'aw tawˆ la ve teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Caꞈ hk'aˇ caꞈ yehˬ hk'aw te g'a laˇ. Te g'a k'o, te te tuˬ a loˬ. Caꞈ yehˬ hk'aw maˇ tawˆ la. Tiˇ keu a ve yoˬ, ngaˬ tiˇ keu a ve. Yeˬ laˇ uiˍ laˇ piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi caˬ suhˉ awˬ caˇ leh ngaˬ hui teˇ geh bon chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caꞈ hpehˇ k'oˍ nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ dawˇ nawˬ le. Hk'e hk'a dehꞈ cawˬ keu k'oˆ gaˇ ve. Awˬ lawn peu caꞈ hpehˇ k'oˍ lehˬ a maˇ mawˬ le. Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 24 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve, chaw teˇ g'aˇ 5000 piˇ ve, teˇ g'aˇ 2000 piˇ ve, teˇ g'aˇ 1000 piˇ ve, hk'a dehꞈ te k'oˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ piˇ a ve. Ngaˬ hui a kaꞈ 5000 piˇ g'aˇ paˍ cawˬ ve, 5000 g'aˇ paˍ cawˬ ve, 2000 g'aˇ paˍ cawˬ, 1000 g'aˇ paˍ cawˬ tuˬ cawˬ meuˇ a ve. G'uiˬsha chi awˬ piˇ awˬ piˇ ve awˬ hpfuhˇ maˇ shuˍ daꞈ. Awˬ lawn k'o yawˇ g'aˇ ve hk'e ceh k'oˆ ve liꞈ hpu hk'aw le. Maˇ jaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ naˉ, yawˇ g'aˇ ve awˬ ceh tiˉ kaꞈ piˇ ve law, yawˇ maˇ g'aˇ ve awˬ maˇ piˇ G'uiˬsha chi. 5000 te paˍ ve piˇ a ve teˇ g'aˇ 5000 k'awꞈ g'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh. Chi aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ nawˬ ngaˬ k'awꞈ daꞈ laˇ. Ka tiꞈ yeˬ ve awˬ ceuˬ, 2000 g'a paˍ k'awꞈ k'oˆ ve, 1000 g'a paˍ ve duˇ fiˇ a taw taw leh maˇ uiˍ laˇ. Chi pa taw awˬ suhˍ awˬ shaˍ bon uiˍ la mvuh la tuˬ g'a te ve g'a coˇ caˇ ve. Hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh hk'a dehꞈ te k'oˆ gaˇ ve, hk'a dehꞈ paw sha piˇ. Shu kaˇ teˇ hkeh g'a chi k'o nawˬ hui nyiˇ hkeh chi piˇ, shu shehˆ hkeh k'o nawˬ hui 10 hkeh k'ai piˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'a dehꞈ uiˍ la tuˬ G'uiˬsha chi a hkaw-anˬ hk'a dehꞈ piˇ a ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo. Ngaˬ te ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui kaꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ te nawˬ ha pa hpfuhˇ maˇ mvuhˇ miˬ ha pa hpfuhˇ nawˬ htaiˇ hpu nyi shehˆ heˆ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ g'uiˬ yaw law leh dawˇ tuˬ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi ma cawˇ le. Bon hk'a dehꞈ maˍ piˇ shu maˍ laˇ k'o ngaˬ k'ai ve hk'aw k'ai piˇ, hk'a dehꞈ te piˇ, bon kanˉ hk'a dehꞈ te pa taw G'uiˬsha kaꞈ caˍ laˇ ve. Teˇ paˆ k'o laꞈ hk'oˆ g'a te caˇ ve teˇ ngaˬ laꞈ hpfuhˇ maˇ k'awꞈ daꞈ k'o suh la yoˬ ve. Naˍ maˇ hpfuhˇ k'awꞈ hk'aˆ k'o teˇ paˆ awˬ bawˆ daꞈ lo lo lo. Hk'a dehꞈ ve mehˍ tuˬ ve maˇ chaw maˇ mvuhˇ miˬ ve Hkriꞈ yaˇ chi k'o yaˇ shiˉ a. Chi pa taw ngaˬ hpu taˇ lawˬ chehˇ a ve, Hkriꞈ yaˇ moˍ teˇ g'aˇ taˇ laˇ ma teˇ chi htaiˇ mvuhˇ miˬ ve, nawˬ hui kaꞈ dawˇ nawˇ k'awꞈ caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hpu taˇ taˇ k'o teˇ pawˆ teˇ k'oˆ hpu piˇ ve yoˬ, G'uiˬsha iˉ caꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Laꞈ shu teˇ pawˆ teˇ g'aˇ ve hk'e te caˉ daꞈ leh feu piˇ chehˇ, haꞈ ve tu ve awˬ ceuˬ hk'e te g'a hpuˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui oˇ hk'e ve awˬ co awˬ yanˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ chehˇ ve chi pa taw leh ngaˬ hui hk'a dehꞈ coˇ caˇ g'a htaˇ, G'uiˬsha ve caꞈ hpehˇ k'oˍ chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ shaw kuiˬ nyi ma teˇ maˬ. Mvuhˇ shawˉ yawˇ sheˍ chehˇ, bon hkawˇ yawˇ sheˍ chehˇ ve g'a cawˬ le. Mvuhˇ cha chiˇ k'aꞈ sheˍ a ceˇ. Mvuhˇ cha chiˇ k'aꞈ sheˍ a, mehˆ g'uiˬ yaꞈ k'ai piˇ, nyi ma luˬ k'aꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ hui awˬ yawˇ sheˍ a. Teˇ nyi k'o ha lehˬ ha k'a caꞈ shiˍ hpfuhˆ k'oꞈ e yoˬ k'oˆ chaw, k'a muiˬ liꞈ teˇ chi hk'e te k'a ve yoˬ. Oˇ ve k'a muiˬ liꞈ oˇ ve chaw ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve caꞈ hpehˇ k'oˍ maˇ heˆ, oˇ ve mvuhˇ naw ma ve caꞈ hpehˇ k'oˍ k'a chehˇ a ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'a dehꞈ shaw hpoˆ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ hk'a dehꞈ shaw hpoˆ k'oˆ gaˇ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve caꞈ hpehˇ k'oˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ hk'a dehꞈ shaw hpoˆ tuˬ ngaˬ hui coˇ caˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ htaˇ g'uˬ mehˉ k'o, teˇ hkeh hk'e lo teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'aˇ caˇ ve, k'aˇ caˇ k'aˇ caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi kaꞈ hk'aˇ caˇ tuˬ ve heh puiˉ hk'aw ve yawˇ yuˬ g'a ve awˬ ceuˬ peuˬ. K'aˇ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw leh hk'aˇ jaˇ awˬ shu g'aˇ hkawˇ te ve ca jaˇ nyi la ve yoˬ. Jaˇ nyi la ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ hkawˇ hk'aw g'aˇ hk'a biˇ g'aˇ ve, awˬ baˬ awˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ, teˇ nyi teˇ nyi g'aˇ hkawˇ cawˬ ve, awˬ hk'aw ehˉ chi yehˬ teˇ maˬ mawˬ law ceh, g'aˇ hteꞈ cehˬ ve oˉ k'oˍ shiˍ loꞈ e gaˬ ve awˬ to loꞈ e maˇ g'a. Caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw leh oˇ ve teˇ cehˬ ve teˇ nyi teˇ nyi g'aˇ hk'a biˇ g'aˇ ve awˬ mawˬ leh oˇ ve teˇ cehˬ ve awˬ leh meuˇ cehˬ jaˇ e leh, awˬ nyi awˬ haˉ mawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve awˬ to cawˇ nehˬ hpehꞈ ve awˬ naˉ k'oˍ chi, cawˇ nehˬ hpehꞈ leh loꞈ e gaˬ ve yoˬ. Loꞈ e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ teˇ hpaˍ teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh yuˬ caˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ caˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh yawˇ teˇ pawˆ loꞈ laˇ ve awˬ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ e tuˬ k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ k'awꞈ gaˬ-oˬ. Chu jawˇ pa taw leh maˇ k'awꞈ gaˬ-oˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ, oˉ k'oˍ shiˍ ceh k'awꞈ hk'aˇ tiꞈ leh g'aˇ hteꞈ cehˬ ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ nyi oˇ ve teˇ cehˬ pa taw leh, cawˇ nehˬ awˬ kanˉ kuˬ hpehꞈ htaˇ tawˆ e gaˬ ve yoˬ. Hk'a bvuhˆ caˇ, cawˇ nehˬ g'a te tawˆ e tuˬ yoˬ le. Chi ve G'uiˬsha ve caꞈ hpehꞈ k'oˍ caˉ daꞈ ve, caꞈ suhˉ awˬ caˇ ve hk'a bvuhˆ caˇ chi teˇ hkui hk'a bvuhˆ caˇ, shu caˇ hk'e g'a caˇ piˇ, shu zuhꞈ hk'e g'a zuhꞈ piˇ, shu ciˇ kaˇ g'a ciˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi k'o lehˬ, cawˇ nehˬ g'a cehˬ tawˆ e tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve caꞈ hpehꞈ k'oˍ hk'a dehꞈ shaw keu, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'a dehꞈ shaw keu k'oˆ ve chi, bon chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ tuˉ taˇ ve awˬ ceuˬ te chehˇ loˬ tehꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le k'o G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Bon jaˇ leh, teˇ hkui tuˬ jaˇ ve teˇ nyi k'o cawˇ nehˬ g'a tawˆ e ve pa taw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ leh co maˇ tawˆ e taˇ leh co co tawˍ leh g'a caˇ ve, awˬ pon bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve shaˍ lonˉ htaꞈ bon jaˇ leh awˬ g'aˇ jaˇ teˇ g'aˇ le k'o G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui k'awꞈ caˇ leh, shiˍ daꞈ kaˉ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o shiˍ daꞈ kaˉ daꞈ ve maˇ shiˍ htaˇ, ngaˬ hui geh lo la ve, ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ awˉ lawˉ piˇ a ve yoˬ. Tawˇ yaw laˇ ve maˍ g'a piˇ sheˍ, tawˇ yaw laˇ piˇ sheˍ. ครับ เวลานี้เป็นเวลาที่เราจะให้โอกาสแก่ท่านนายอำเภอที่จะกล่าวครับ ให้กับพี่น้องครับผม ครับ กราบเรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ Haꞈ ve hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญจากท่านผู้ใหญ่บ้านบ้านขาใหญ่มาในงานวันนี้นะครับ G'uiˬ shiˍ paw lonˉ ngaˬ kuˬ laˇ htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ ha lehˬ jaˇ le. ก็เนื่องในโอกาสครบรอบ 50 ปีของหมู่บ้าน ผมขออนุญาตใช้คำว่าบ้านโกเซ็นนะครับ G'uiˬ shiˍ hk'aˇ 50 hk'awꞈ piˇ ve pawehˇ htaꞈ le ngaˬ ca ha lehˬ k'a pawehˇ chi htaꞈ laˬ tuˬ kuˬ laˇ htaꞈ pa taw ha lehˬ jaˇ le. ผมก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุข และขอให้ทุกท่านได้รักษาหมู่บ้านนี้ไว้ให้เป็นหมู่บ้านที่สงบสุขเหมือนชื่อของหมู่บ้านครับ Hk'e k'o ngaˬ le, bon naꞈ laˇ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le hk'a chehˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh ve awˬ meh oˇ hk'e le gawˬ leh ve awˬ meh co hk'e le hk'a cawˬ tuˬ teˇ g'aˇ le haꞈ shaˉ piˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. ครับ ขอบคุณครับ Awˬ bon jaˇ le le. Bon jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ hkui ngaˬ hui shiˍ daꞈ kaˉ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ caꞈ paˍ htaꞈ le yaˇ miˇ yawˇ shiˍ daꞈ kaˉ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. ก็ขอบคุณท่านประชาสัมพันธ์โดยประธานคริสตจักร G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh jaˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui gaˬ la ve hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ สวัสดี te laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh chi teˇ hkui le, မင်္ဂလာပါ ဆရာကြီး, ခွင့်လွှတ်ပါ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi nawˬ hui teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui g'a kuˬ piˇ taˍ ve hk'aˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, maˇ g'a kuˬ piˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui hk'aˆ lawˬ haꞈ leh awˬ hk'e gaˬ la taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha bon naꞈ piˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a leuˉ ve k'o kaꞈ, ngaˬ hui a g'a sheh k'ai laˇ ve le, bon hpawˇ lo suhˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve le, ngaˬ hui ve saˍ laˍ lonˉ paˍ nehˉ le yawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˆ lawˬ kaꞈ chiˇ mvuh laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ nyi awˬ k'o hk'e chiˇ mvuh tuˬ maˇ cawˬ dawˇ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ngaˬ hui hk'aˆ lawˬ awˬ ta kaꞈ chiˇ mvuh laˇ peuˬ le. Leuˉ ve k'o, co ha hpawˇ ve caˇ tuˬ kaꞈ caˬ laˇ ve kaꞈ awˬ g'aˇ g'a jaˇ le. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ ve kaꞈ awˬ g'aˇ kaꞈ cawˬ jaˇ awˬ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ saˍ laˍ lonˉ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon yawˇ haꞈ teˇ caˉ cuˇ leh hk'e ngaˬ hui hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ leh yaꞈ nyi gaˬ la ve hkehˉ chaw chi ma ve hk'oˆ awˬ bon piˇ laˇ peuˬ le. Yonˍ ve yoˬ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ le. Leh awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui le, ngaˬ hui aꞈ k'aw jaw hk'oˆ mui leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ moˍ haꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, tcuh piˇ ve ngaˬ hui hk'aˆ awˬ ta te leh awˬ hk'e sheh k'ai laˇ ve, mui laˇ ve le. Saˍ laꞈ teˇ moˍ haꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ meh kaꞈ maˇ k'oˆ le, tcuh hk'a peu-eˬ ve leh le, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh leuˉ k'o ngaˬ hui le, ngaˬ hui geh gaˬ la ve chaw uiˍ lonˉ le, นายอำเภอ kaꞈ laˬ leh teˇ geh le ngaˬ hui geh ha lehˬ ha k'a pawehˇ chi teˇ maˬ htaꞈ g'a loˇ mui laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ le. Leh awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ le, yaꞈ nyi chaw co hpawˇ ha hpawˇ lo ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ haꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ ve maˇ heˆ le. Teˇ hkui hpehˇ peuˬ k'o kaꞈ ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve kaꞈ nuˉ a ciˉ g'a taˆ e ve le. Nuˉ awˬ ti awˬ tawˍ ma lonˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ caˇ taˉ dawˬ taˉ leh k'oꞈ e laˇ sheˍ le. Awˬ shaˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ hk'a hpehˇ g'a caˇ ve le. Co ha hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'a hpehˇ g'a caˇ oˬ le. Hk'e pa taw teˇ ceuˬ le le kaꞈ nawˬ hui kaꞈ hk'a hpehˇ caˇ taˉ leh k'oꞈ e laˇ le. Leh hk'e ngaˬ hui aˬ muiˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ, gaˬ la ve hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon le, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˆ lawˬ haꞈ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu piˇ laˇ ve le, awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ hk'a teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ g'a yuˬ k'oꞈ e laˇ tuˬ ve haꞈ kaꞈ dawˇ law jaˇ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le hk'a g'a yuˬ k'oꞈ e laˇ sheˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Leh yaꞈ nyi chaw hk'a chehˇ a ve le, teˇ ceuˬ le le sheh k'ai laˇ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi leuˉ ve k'o kaꞈ ngaˬ hui chaw mawˇ lonˉ nyiˇ g'aˇ le yawˇ huiˉ nehˬ aꞈ taꞈ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hk'aˆ lawˬ chi aꞈ 50 hk'awꞈ hk'a gaˬ le yawˇ huiˉ nehˬ aꞈ kaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ haꞈ shaˉ piˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi tawˇ g'a yaw chehˇ sheˍ ve pa taw bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˆ lawˬ awˬ pon gu teh taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ le, g'a mawˬ g'a shiˍ g'a kaˇ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha bon aꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, nawˬ hui gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ taꞈ uiˍ yawˇ yaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ ta tawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Bon uiˍ jaˇ mehˍ. Kaꞈ nawˬ maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ teˇ maˬ maˬ cawˬ sheˍ naˍ, awˬ lawn maˇ tuˬ le. Maˇ cawˬ k'o ceˇ ngaˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui te laˬ k'awꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ bon jaˇ hk'e te leh k'awꞈ caˉ leh, ngaˬ hui teˇ hkui caˇ tuˬ ve caˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ teˇ chiˇ a laˇ leh bon laˇ tuˬ yoˬ le. Caˇ tuˬ awˬ pon bon leh chiˇ a laˇ tuˬ ve ngaˬ hui gaˬ la ve saˍ laꞈ yawˇ htaꞈ k'ai ve yoˬ. Caˇ tuˬ awˬ pon teˇ geh bon laˬ shaˍ le. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve bon kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hui htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, bon sheˍ hk'aˇ 50 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ leh, awˬ shiˍ awˬ nu taˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ ngaˬ hui teˇ geh g'a kehˬ k'ai laˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ hui htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ bon shiˍ sheh yuˬ laˇ leh k'ai hkui la kuiˬ